Илин саҕахтан үрүҥ күммүт сырдык сардаҥалара сирбит ньууругар кэрэ оһуор түһэрдилэр. Сахабыт сиригэр өссө биир кыһыҥҥы сылаас күн үүннэ. Аламай күн сыламынан! Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ ананнын күндү көрөөччүлэрбит. Үтүө сарсыарданан! Үүммүт кэрэ күнүнэн бука бырагытыгар эҕэрдэ буолуохтун, Сахабыт телевидениетин саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Нюргуяна Александрова. Уонна Аскалон Семенов бу 2 чаас кэриҥэ эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Ото бүгүн дойдубутугар саха литературатын төрүттэспит дьоннортон биирдэстэрэ Анемподист Иванович Софронов Алампа төрөөбүт күнэ. Оннук, итиэннэ бүгүн аан дойдуга логопед күнэ буолар, итиэннэ эндокринолог күнэ эбитчи. Онон бу идэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ буолуохтун санатабыт бүгүн сэтинньи 14 күнэ. Бэнидиэнньик саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтин үөрэ-көтө көрсөргө бэлэм буолуохтаахпыт. Ото күндү көрөөччүлэрбит салгыы халлаан туругун истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 37 градус тымныы этэ, күнүһүн 28 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 37 күнүһүн 25, соҕуруу улуустарга 23 күнүһүн 13, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 34 күнүһүн 25 градус тымныы. Өлүөнэ ылын тардыытынан 37 күнүһүн 28, арҕаа улуустарга 34 күнүһүн 25, Халман-Дигир улуустарыгар 39 күнүһүн 31 градус тымныы, Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 38 градус тымныы этэ, күнүһүн 25 градус тымныы буолара күүтүллэр. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 39 градус, күнүһүн 29 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 30 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэспит күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн киин куоракка 24-26 градус тымныы буолара күүтүллэр. Ото кырдьык даҕаны тускул билгэлииринэн бу ахсынньы ыйга диэри олус сылаас күннэр туруохтара диэн эппитэ. Кырдьык бу өрөбүллэргэ балай эмэ сылыйда дии халлааммыт киһи эрэ таһырдьа күүлэйдии, хаама, дьаарбайа эрэ сылдьар курдук халлааннара турдулар. Күн бэҕэһээ киин куоракка хаһааҥҥытааҕар да элбэх хаар түспүтүн бары бэлиэтии көрбүт буолуохтаахпыт. Дьэ кырдьык халыҥ да халыҥ хаар түспүтэ. Онон дьэ сотору иһин биир тымныйара буолуо, онон халыҥнык таҥнаһа дьиҥ бэйэҕитин харыстанын күндү көрөөччүлэр. Ото билигин салгыы сарсыардааҥы сонуннары истиэххэ. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын. Онтон бу чааска сонуннар сарсыардааҥы үлэтин саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин. Үтүө сарданан. Саха сиригэр 2 сүүс сылга инвестиционнай программаны олоххо киллэрии чэрчитинэн 64 социальнай суолталаах объектэри тутуу көрүллүбүтүттэн 4800 миэстэлээх 19 оскуола, 7 оҕо саада анал үөрэхтээһин биир эбийиэгэ, физическэй культура уонна спорт 12, доруобуйа харыстабылын 27, культура 15 эбийиэгэ киирбитэ. Программа кассовай толоруута сэтинньи ыйга 4 миллиард солкуобай кэриҥэ буолла, итинтэн 26 миллиард солкуобайа федеральнай бюджет суотугар буолуоҕа. 15 миллиард солкуобайтан тахса үп республикаттан бэриллиэҕэ. Бу туһунан республика үбүн министрэ Валерий Жандоров быһа эфиргэ иһитиннэрэн турар. Дьон-сэргэ үтүө баҕатынан көҕүлээн туттарбыта, оҥотторбута сылтан сыл элбиир, тупсаҕай быһыылаах сквердэр, паркалар, былаһааккалар уонна уот-уу ситимэ олохтоох көҕүлэһэн тосхолунан оҥоһуллар. Өссө суол-иис өрөмүөннэнэр, оҥоһуллар, билигин үп министерствота ыытар сүүмэрдээһинигэр Бүөн Хэттэ муниципальнай тэрилииттэн 300-тэн тахса сайаапка киирдэ. Ол иһигэр эдьигээннэр 100% кытыннылар, чурапчылар, томполор, кэбээйилэр, горнайдар, үөһээ бүлүүлэр 67 бырыһыантан үөһэ республикатааҕы тосхолу өйүүллэр. Өскөтүн бырайыактар бастыҥынан ааттаннахтарына, ону толорорго 500 миллион солкуобай үллэриллиэҕэ. 2005 сылга пока 500 миллион көрүллэн турар. Ол это, соответственно, билим просто суммата улаатыахтаах. Урут 1,5 миллион буллаана, билин 2 миллион. 2005 сылтан не электр бары туруорсубуттара, оны 2002 сылга уже стройматериал барыта полностью үрдээтэ цената, особенно эти темир цената үрдээтэ дии, металлопродукция. Оны нехли байлыктара бары оннук вопроһун туруорсубуттара. Сумматын хотя бы улаатыннарын 1,5 миллионтан 2 миллионга диэли. Хэтинньи 11 күнүгэр Россия үрдүнэн экономист күнэ бэлиэтэммитэ. Саха Республикатын экономика министерствотын көҕүлээһининэн Мэҥэ Хаҥалас улуугар экономическай идэҕэ туттарсыан баҕалаах интэриэстээх оҕолору түмэн Аллараа Бэстээххэ «Моя профессия экономист» диэн бу кылаас чааһын дьылабыай оонньууну уонна улуус баһылыга Дмитрий Тихонов үөрэнээччилэри кытары көрсүһүүтүн тэрийдилэр. Дьылабыай оонньууну улуустааҕы үөрэх управлениетын көҕүлээһининэн Филипп Охлопков аатынан Майа орто оскуолатын учууталлара Аллараа Бэстээххэ бизнес-инкубатор дьиэтигэр ыыттылар. Салгыы үөрэнээччилэр улуус дьаһалтатыгар улуус баһылыгын уонна экономика министерствота тэрийбит видео-сибээс нөҥүө холбонон онлайн форматынан экономистары кытары кэпсэтиигэ кытыннылар. Олус элбэх оҕо интэриэһиргээтэ. Биһиги манна бүгүн хас да нэһилиэктэн 32 оҕону түмтүбүт. Бу күн түмүгүнэн биһиги оҕолорбут экономист идэтин туһунан эбии билиини ылыныахтара уонна бу судургута суох идэ туһунан идэҕэ туһаайыл өссө күүскэ туһаайыллыахтара диэн эрэнэбит. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар Бүтүн Россиятааҕы фестиваль бу ый хүрбаҕас күнүттэн ахсынньы төрдүһүгэр диэри буолуоҕа. Фестиваль сүрүн тэрээһинэ ахсынньы бастакы күнүгэр киин куорат кылаабынай харыйатын дьэрэкээн уоттарын уматыы буолуоҕа. Ол кэннэ тута республика бары улуустарыгар харыйа уоттара сандаарыа. Бу сылтан биэстэн биэс саастарыттан 12-лэригэр диэри саастаах кыргыттары Хаарчаана диэн конкурс тэриллиэ. Ону таһынан Бриллиантовые нотки ырыа күрэҕэ уонна Кыһыммыт бэлэҕэ диэн ырыа ааптардарын вокальнай конкурстара ыытыллыаҕа. Уонна биир ураты болҕомтону тардар «Серебряные коньки» диэн мууска фигурнай хатааһылааһыны көрдөрүөхтэрэ, Саха бриллиантовай цирката «Алые паруса» диэн туруоруну билиһиннэриэ уонна бал «Снежной долины» куукула ааптардарын быыстапката туруоҕа. Итини таһынан үгэскэ кубулуйбут араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Бу чааска сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспаҕа махтанабыт. Маны курдук биһиги ханаалбытыгар сахалыы хонуннары көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Итиэннэ НВК Саха диэн сыһыарыыны хачайдаан ылыҥ App Store-тан уонна Play Market-тан уонна бу сир үрдүн хайа баҕар уһугар тиийэҥҥит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияны кытта бииргэ буолуҥ. Ото хаста сырдаайы уһуктан баран бары даҕаны күммүтүн былаанныырбытыгар сулустар сүбэлэрэ олус наадалаах буолааччы. Ол курдук эһиэхэ анаан билигин салгыы гороскобу истиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр барытыгар болҕомтолоох буол, үгүс ыйытыыларга хоруйу булар күн. Барыта чэпчэкитик кэлиэ суоҕа эрээри, түмүгэ эйигин үөрдүө, үрдүккэ кынаттыа. Оҕус бэлиэлээхтэр айар-тутар дьоҥҥо саҥана айарга астык күн, харчы эйгэтигэр үлэлиир дьон туохха да аралдьыйымаҥ, сыыһа-халты туттуу тахсыан сөп. Киэһэтин интэриэһинэй киинэ көрөн аралдьыйар мэһэйдиэ суоҕа. Игирэлэр кыра аайы кыһырбатаххына барыта орун-оннугар буолуо, туох эрэ саҥаны киллэрэргэ ыксаама, уопсайынан бу күн ыксаабат ордук диэн сулустар эйэхэтэллэр. Уопсастыбаннай үлэнэн дьарыктанар дьону сулустар күүскэ өйүүллэр. Араак бэлиэлээхтэр үп-харчы боппуруоһа баҕарбытын курдук буолбатын өйдөө уонна эбии дохуот киллэрэр туһунан толкуйдуур, мээнэ тыллаһаргынааҕар ордук туһалаах буолуоҕа. Киһи тыла ох диэн бэргэн этии баар, онон тылгын мээнэ быраҕаттаама. Хахай бэлиэлээхтэр уруккуттан сырдык ыра оҥостон илдьэ сылдьыбыт баҕа санааҥ сотору кэминэн олоххо киириэҕэ, куһаҕан дьаллыктан бырах, спорт эйгэтэ эйигин эрэ күүтэр. Кыыс бэлиэлээхтэр толкуйдамматах этини ылыныма, үлэҥ миэстэтин уларытар туһунан санааларгын киэр кыйдаа, дьону куһаҕаннык саҥарыма уонна санаама. Дьылыбай кэпсэтии табыллар күнэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр чугас дьоҥҥун кытта элбэхтэ алты сылайбыт курдук буолуоҥ эрээри, күүс-сэниэ баар. Халыҥнык таҥна сырыттан сулустарыйха сүбэлииллэр, доруобуйаҥ туһунан умнума. Скорпион бэлиэлээхтэр доҕотторгун кытта тыл аахсыма, иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол, аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн. Охчут бэлиэлээхтэр эйиигин тулалыыр дьону кытта бэрт былдьаһыма, чугас киһиҥ сыыһатыттан иҥнимэ. Элбэхтэ ньиэрбинэйдээн, кыыһыран ыраах тиийиэҥ суоҕа. Урукку алҕастары көннөрөргө үлэлээ, психологка сылдьар үтүө эрэ өрүттээх буолара саарбахтаммат. Чубуку бэлиэлээхтэр кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама, тапталлааххын кытта сыһыаны тупсарар туһунан толкуйдаа. Кистэлэҥ талааҥҥын арыйаргар тоҕоостоох күн. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үөрүүлээх сонуну истэҥҥин сүргэн биллэ көтөҕүллүө, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥа элэккэй буол. Бэйэ бөтөҕүн тардына сылдьарыҥ кимиэхэ да мэһэйдэбэт. Балыктар элбэх долгуйуу баар, барытыттан хал буолбут курдук үлэҕэр ээл-дээл сыһыаннаһыма. Былааннаммыт көрсүһүүлэр уларыйыахтарын сөп, ол оннугар соһуччу сүргэҕин көтөҕөр түгэн элбэх буолуо. Хас сарсыарда ахсын буоларын курдук биһиги эһиэхэ анаан аан дойдуга уонна бу Сахабыт сиригэр ордук дьон болҕомтотун тардар уонна бу сонуҥҥа сөп түбэһэр биһиги тэттик сонуннары хомуйан таһаарабыт уонна бу түгэҥҥэ тэттик сонуннарбытыгар киириэххэ. Ол курдук бастакы сонуммут маннык буолар. Якутия технопарка резидена оҕо көрөөччүлэри булар анал сыһыарыыны оҥорон таһаарда. Бу сыһыарыыны доҕордуу Степановтар уонна Никитиннар дьиэ кэргэттэрэ көҕүлээн, толкуйдаан оҥорбуттар. Кинилэр доҕордоспуттара сүүрбэттэн тахса сыл буолбут. Бу икки ыал уопсайа биэс уһуйааҥҥа сылдьар оҕолоохтор эбит. Аҕыйах чааска дьиэттэн тахсан ыларга олус уустук буолааччы, ол иһин ону учуоттаан төрөппүттэргэ анаан маннык сыһыарыыны оҥордубут дииллэр. Оҕолорго үчүгэй сыһыаннаах, бэрэбиэркэлэммит оҕо көрөөччүнү түргэнник буларга кинилэр баҕа санаалара этэ. Аныгы олох хаамыыта түргээтээн, билигин дьон дьыаланы-куолуну барытын төлөппүөн нөҥүө араас сыһыарыынан быһаарар буоллулар. Кыргыттар бу сыһыарыы төрөппүттэр олохторун чэпчэтиэ диэн олус эрэнэллэр. Төрөппүт оҕотун сааһын хаһан көрүү наадатын суруйан ыытар. Ол кэмҥэ бэрэбиэркэни ааспыт нянялар төлөпүөннэригэр сакаас кэлэр. Сөбүлэһэр буоллахтарына кэлиэхпитин сөп диэн баттыыллар. Оннук сөбүлэспит нянялартан төрөппүт бэйэтэ көрөн талар. Маны сэргэ оҕо көрөөччүнү уонна оҕону холбоон видеонан эмиэ көрүөххэ сөп. Билиҥҥитэ бу сыһыарыынан тыһыынчаттан тахса төрөппүт туһанар. Под присмотром сыһыары App Store-га уонна Google Play-га баар. Олус үчүгэй дии. Онтон бу кэлэр сонуну истэн үгүс киһи бу үксүн Дьокуускай куорат олохтоохторо үөрэллэрэ буолуо диэн саныыбын. Свердлов, Свердлов уулуссатыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга өссө биир сылаас тохтобул арылынна. Баһылык Евгений Григорьев бэлиэтээбитинэн саҥа тохтобуллар арыллаллар, саҥа автобус ахсаана эбиллэр, уопсастыбаннай транспорт сайдыыта куорат олохтоохторун олоҕун тупсарыыга туһуланар. Сылаас тохтобуллар бастакы автобус айанын кытта тэҥҥэ аһыллыахтаахтар уонна бүтэһик автобус кэннэ сабыллыахтаахтар. Ичигэс тохтобуллар ахсааннарын сүүскэ тиэрдэр соруктаахпыт. Эһиил бу хайысханан үлэ салҕанар. Сыллата 15 тохтобулу тутан үлэҕэ киллэрэр сыаллаахпыт, диэтэ баһылык Евгений Григорьев. Сылаас тохтобулларга барыларыгар монитордар, салгыны ыраастыыр рециркулятордар, ыскамыайкалар, инбэлииттэргэ пандустар туруоруллаллар, гаджеттары иитэргэ розеткалар бааллар. Сакаасчытынан Главстрой тутуу хампаанньата буолар. Свердлов уулуссатын баар уулуссатыгар баар тохтобулу урбаанньыт Афанасий Ефремов тутта, үлэлэтээччинэн ЯПАК муниципальнай тэрилтэ ананна. Дьэ бу курдук үөрүүлээх хонун биһиги Дьокуускай куораппыт олохтоохторугар тилийэ көтөн үөрүүнү аҕалыа диэн ис сүрэхтэн эрэнэбит. Онтон биһиги ватсаптаахпытчы. Ол курдук бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги истинилдьиттэргитин, сонуннаргытын ыыта олороорун. Салгыы рекламаҕа тохтобул көрсүөхпүт. Биир ураты хаһан даҕаны хатыламмат күн үүммүтүнэн эһиэхэ өссө төгүл үтүө сарсыарданан буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит. Күн бэҕэһээ Сахабыт Республикатын бастакы бэрэсидьиэнэ Михаил Ефимович Николаев 85 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүн үөрүү-көтүү аргыстаах бука бары саха дьоно көрүстүбүт. Ол иитинэн бу күннэргэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин Национальнай библиотекатыгар төгүрүк остуол быһыытынан Кустук уопсастыбаннай консультативнай кэпсэтии 89 төгүлүн ыытылынна. Бу күн Михаил Фомич Николаев уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин инновационнай сайдыыта, чахчылар, түгэннэр уонна инникигэ эрэл диэн тиэмэ тула ыҥырыылаах ыалдьыттар, политическай уонна уопсастыбаннай деятеллэр бэйэлэрин дакылааттарын аахтылар. Олор ахсааннарыгар Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет президенэ Евгений Михайлова, Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев бааллар. Кэпсэтии барылынан республика уруккутун итиэннэ билиҥҥитин, инникигэ туох үлэ ыытыллыахтааҕын уонна дойду сайдарыгар Михаил Николаев сүҥкэн оруолун ырыттылар. Ыалдьыттар саала иһигэр мустан эрэ олорон буолбакка, онлайн быһыыннан эмиэ кэпсэтиигэ кыттыстылар. Биллэрин курдук Михаил Ефимович Николаев бу аҥардастыы республика эрэ сайдыытыгар буолбакка бүтүн Россия үчүгэйдик, тэтимнээхтик сайдарыгар бэйэтин кылаатын киллэрбитэ. Ону холобур быһыытынан этиэм этэ бу биһиги республикабыт декларацията, биһиги республикабыт саҥа конституцията, саҥа гербата, саҥа былааҕа, ону ааһан федеративнай долгулар баттаныыта бүтүн Россияны этэргэ дылы бу сомоҕолообута уонна билигин. биһиги олорор Конституциябыт проега дьүүллэһиитигэр Михаил Ефимович олус улахан үлэни ыыппыта. Биһи эксперттарбыт барыннар онно үлэлэспиттэрэ. Холобур, профессор Федоров Михаил Михайлович, профессор Миронов Дмитрий Николаевич курдук дьоннор. Онон этиэх тустаахпын бу Михаил Ефимович норуоппут бэйэтин тылын, баайын, культуратын сайыннарыгар эмиэ улахан олук уурбута. Холобур, мин бу Сахада спорт президенэ буоларым быһыытынан саха төрүт оонньууларын 30 сыл сайыннаран кэллибит. Ол тухары мас тардыһыыбыт билигин аан дойдутааҕы спорт буолла. Билигин аҥардастыы бу мас тардыһыы аан дойдутааҕы федерациятыгар 52 дойду киирэ сылдьар. Бары биэс континенттан. Ити элбэҕи этэр. Ону Михаил Ефимович Николаев бэйэтэ норуоту сөбүлүүр уонна норуот кинини сөбүлүүр. Горнай улууһун Одуну нэһилиэгин биир кэскиллээх эдэр дьиэ кэргэнэ, элбэх оҕолоох эдэр дьиэ кэргэнэ бу Саргылана Айтал Никаноровтар бэйэлэрин алта оҕолорун таһынан өссө биир аймах билэ дьонуттан кыыс оҕону ииттэ ылан бу бүгүҥҥэ диэри ньир-бааччы олус дьоллоохтук олороллор. Онто бу быйыл республикаҕа Ийэ сыла биллэриллибитинэн кинилэр өссө биир кыыс оҕонон уруйдаммыттар эбит. Бу дьиэ кэргэн оҕону иитиигэ ону тэҥэ бу күннээҕи дьарыктарын туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Айар куттаах дьиэ кэргэн оҕону иитии эйгэтигэр төрөппүт ааҕыыларыгар үгүстүк кытталлар. Ыал аҕата маһынан, тимиринэн уһанан, араас оҕо сайдарыгар аналлаах таһаарыылары, оонньуулары оҥорор. Ыал ийэтэ иис араас көрүҥнэригэр ылсан кыргыттарын такайар. Онуоха быйылгы ийэ кыыһынаан республикатааҕы күрэскэ 14 улуус бэрэстэбиитэллэриттэн Сэттэ иһигэр киирэн мастерица диэн анал ааты ылбыттара туоһулуур. Биир сиргэ сатаан олорбоппут диэбит курдук, эбэһээтинэ тугу эрэ тутуохпутун наада, тугу эрэ оҥоруохпутун, айыахпытын наада диэбит курдук. Оҕолору буоллаҕына биһиги олохторугар хатабыллаах буоларга диэн иитэбит. Ол аты кини үөрэххэ эрэ буолбакка бары өттүнэн барытынан Холобурун тыа дьоно буоларбыт быһыытынан отто тыа үлэтин барытын хатыахтаахтар. Ол эбэтэр саһааҥҥа барабыт, бары хайаатар даҕаны сыл ахсын муус ылыыта буоллун, хаар күрдьүүтэ буоллун, оҕуруот аһа буоллун бары тэҥҥэ сылдьабыт. То уонна ол творческай өттүлэрин барытын эмиэ арыйа сатыыбыт. Спорт буоллун, ырыа буоллун, үҥкүү буоллун эмиэ барытын уһуйа сатыыбыт. Холобурун спорт өттүгэр этэр буоллаххына биһиги дьиэ кэргэнинэн хаамай сөбүлээн дьарыктанар көрүҥмүт хайыһар. Саас аайы дьиэ кэргэнинэн хайаатар да хайыһардыы таххабыт бары. Уонна дьэ ким төһө километры барбытын эмиэ маннык бэйэбит дьиэбит иһэр күрэх курдук оҥоробут. Онон онтон дьарыктанабыт диэххэ сөп. Ону оҕолорго эмиэ хайыһатааммыт, угуйаатааммыт, туох самоедскай ытылбыппыт. Онно бile оҕолор билигин скиджоринг диэн көрүҥүнэн дьарыктаналлар. Уонна сайыннар улакаани кросс диэн. Ыты баайан ыттаах сүүрүү. Уонна скиджорин диэн ытынан хайыһардааһын, ытыгытта хайыһардааһын диэн. Онно тыкара-кыралаан эмиэ били ездовой туохха үөрэтиэхтээхпит. Эмиэ би спорт биир көрүҥэ буоллаҕа дии. 2019 сыллаахха социальнай контракт көмөтүнэн лазернай станок ылынан, сахалыы матыыптаах харысхаллары, малы-салы нэһилиэнньэҕэ сакааһынан оҥорон, дьиэ кэргэн бүддьүөтүгэр эбии дохуот киллэринэллэр. Хас биирдии киһи баҕа санаатын учуоттаан, толкуйдаан таһаарар буоланнар, дьон-сэргэ киэҥник сэҥээрэр. Ити хахалыы тохтор булан наһаа ыарахан сөп. Хахалыы тохтор почти суохтар, онон холобура үксүн ол орнаментан хаалаан сурукка-бичиккэ барта бэйэм оҥорон таҥам. Ото ол иһин дьоно сөбүлүүр холобура индивидуальный заказ буолар буолла дии. Никаноровтар нэһилиэктэрин сайдыытын туһугар туруулаахтык үлэлиир үтүө дьон. Саргылаана оҕолорунаан көҕүлээн алта сылтан бэттэх Росток диэн бырайыагы үлэлэтэллэр. Олорор өркөн түөлбэлэригэр баар оҕо оонньуур былаһааккатын тупсаран, сайын ахсын сибэккинэн симииллэр, көрөллөр, харайаллар. Былырыын буоллаҕына улахан уруһуй күрэҕин ыыппыппыт, оҕолорго сибэккини харыстаа диэн. Уонна ол түмүгүнэн биһи бааннар, улахан бааннар оҥорон ыйаабыппыт. Оҕолор эмиэ астыммыттар ахан. Хин сибэккини тыыппат, харыстыыр маннык туохтара үлэ ыытылыннаҕа диэн, харыстыыр буолбуттара кырдьык. Онно ол бырайыакпытын көмүскээммит, нэһилиэкпит баһылыгын гранын кыайбыппыт. Хүрбэтэгинчалаах онтукайбытынан буоллаҕына площадкабытыгар ыскамыайкалары, урналары уонна билэһэпиэт турар стоянкатын оҥоруохтаахпыт. Онно биһиэхэ аҕабыт көмөлөһөр. Иллээх дьиэ кэргэн Никаноровтар чахчы да нэһилиэктэрин дьоно-сэргэтэ киэн туттар үтүө дьонноро. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Аделена Тастырова, Иван Слепцов. Таатта Ытык Күөлүн олохтооҕо ыарахан уйуктаах массыынанан ыраах айаҥҥа сылдьар суоппар Сергей Игнатьев бүгүн төрөөбүт күнэ. Дьиэ кэргэнэ доҕотторо бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэ бастыҥын тиэрдэллэр, салгыы биир идэлээхпит сюжеттэригэр көрүөххэ. Сергей Игнатьев үйэтин-сааһын тухары суоппарынан үлэлээн кэллэ. Бастаан 1981 сыллаахха сельхозтехника тэрилтэтигэр ЗИЛ массыынаҕа суоппардыы киирэр. Таас балыыһа, оскуола курдук улуус улахан тутууларыгар күнү-дьылы аахсыбакка таһаҕас тиэйиитигэр үлэлиир. Бу түмүгэр кини үс төгүл оройуон чемпион суоппарын үрдүк аатын ылан турар. Оттон 1990 сылларга ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр тэрилтэтэ суох хаалаллар. Салҕыы суолу тутар, өрөмүөннүүр учаастакка үлэлиир. Украина курдук ыраах сиртэн крас массыыналары сүүрдэн аҕалан турардаахтар. Кэлин индивидуальнай предприниматель быһыытынан айанныыр. Республика бары улууһун кэрийэн, айаны-сырыыны эҥэринэн тэлэн кэллэ. Суоппар массыынатын көрүнэрин таһынан, бэйэтин доруобуйатын эмиэ көрүнүөхтээх, тымныыттан харыстана сылдьыахтаах диэн санаатын үллэстэр. Киһи эдэр киһи биһи э ньычаас киириэм диэн баран көлүөһэ тураттан таххан баран кырыа боҕо буолан тоҥон аайы киирэн ол онно киһи кыыстарар бу. Ону хоппораттан пропорциональный ыдыта диэн сүһүөхтэри сиһин биир ыадьарга. Ону ол дигинен эмтэнэ сылдьыахха наада холобура хайынын айаннаабат иһин кэмҥэ распутица иһин кэмигэр Мин Абалаахха хаста да сылдьыбытым, ол абыраабыта сиспинэ. Бадараан үчүгэй эбит. Сергей Павлович төрөппүт уолун кыра эрдэҕиттэн бэйэтин кытта тэҥҥэ илдьэ сылдьан суоппар идэтигэр уһуйбут. Аҕа киһи билигин уолун үлэтинэн-хамнаһынан киэн туттар, астынар. Миин кытта кыра эрдэҕиттэн ырыттаҕа дии. Айаннаһан, онтон Бэрхайааҥҥа баран Уралынан чох тиэйэн бэйэтэ Нестория Виталийдиин уонна Чокуурдааҕынан иинэн-хотунан барытына сылдьыһан кэм уолбутурдаа дии. Билигин бэйэтэ массыыналардаах көмүсчүттэргэ үлэлиир. Таатта суоппардара өссө 2000 сыллаахха түмсэн республика таһымнаах ыһыах ыһан турардаахтар. Никифор Кутугутов салайааччылаах Таатта дальнобой түмсүү оччоттон баччаҕа диэри таһаарыылаахтык үлэлээн кэллэ. Быйыл иккис эсквердэрин тута сылдьаллар. Түмсүүлээх диэн үчүгэйэ диэн холобура мин биир улахан тэрилтэ курдук ойуурдаах хобох тобаат диэбит курдук бэйэ-бэйэни өйөһөр буоллахпыт. Онно хатар Никифор Кутукутов ардьаҕа үлэһит киһи бэйэтэ ити аҥардас бэйэтэ проектаан бэйэтэ быйыл ити Батапаакка хаччы көрүлүннэ ол онно ити бэйэтэ дьону мунньан уонна эккирэтиһэн наҕараада да биэртэлиир үлэлээбиттэрин онон билэллэр кырдьар хаастарыгар өйдөбүнньүк хаалар булла уонна кинигэ таһааттарбыппыт Таатта дальнобой диэн Сергей Павлович 42 сыл устата биир да кыһыны көтүппэккэ Харбалаахтан таас чоҕу таһар. Бу айан киниэхэ төрөөбүт дойдутун Амма улууһун санатар. Дойду ахтылҕана ырыа буолан ылланар. Үүрүдүбэр күөх халлааны күлүмэр кылбаҥны көтөллөр хоптолор Алгыс тыал кэриэтэ кинилэр айаҥҥа угуйар курдуктар Бу курдук бүгүн Алампа төрөөбүт күнүгэр Сергей Павлович 62 хаарын көрсөр. Дьиэ кэргэн өйөбүлүнэн, айаҥҥа көрсөр аламаҕай санаалаах дьон көмөтүнэн, чугас доҕоттор сүбэлэринэн үлэ таһаарыылаах буолар. Кинилэргэ махталым улахан диэн санаатын үллэһиннэ. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров Саҥа күн, Таатта. Кустаадыах саарга үөнүгэр Сергей Павловиһы өссө төгүл үөрүүлээх төрөөбүт күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Ото коллекционер диэн бэйэтэ туспа кистэлэҥнэрдээх ураты эмиэ интэриэһинэй дьарык буолар. Ол курдук хас биирдии мал-сал бэйэтэ тугу эрэ кэпсиир чахчылаах, суолталаах. Ол курдук Чурапчы улууһугар Арассыыйаҕа норуот сомоҕолоһуутун итиэннэ бу Саха Республиката төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан коллекционердар быыстапкалара буолан ааста. Түмсүү биһиги күүспүт диэн ааттаах Чурапчы улууһун коллекционердарын быыстапката Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр элбэх сэҥээрээччилэри муста. Дьэ манна киһи сэҥээритин тардар устуоруйа туоһулара, сэдэх мал-сал уруучукатыттан саҕалаан хара чаһытыгар тиийэ тэлгэннэ. Ол курдук Лёва Седалищев Одьулуун орто оскуолатын үөрэнээччитэ чуолаан оскуолаҕа туттуллар уруучукалары мунньан саҕалаабыт. Мен ручкалары 2019-тан саҕалаабытым, мунньубут. Самый сөбүлүүр ручка манна какашка диэн. Хас ручкалааххыный? Ручка ахсаана 105 диэбит. Уонна самый күндү өссө саныырым уонна Бу бу ытыалыыр топ. Маннык баттыйа бу кнопканы уонна ытар. Чурапчы улууһугар 2012 сылтан биир дьарыктаах дьону сомоҕолуу тутан Маарыкчаан коллекционердар уопсастыбаннай түмсүүлэрэ тэриллибит. Күн бүгүн түмсүүгэ 20 киһи буолан бэйэ-бэйэлэрин кытары ыкса ситимнээх үлэлииллэр-хамсыыллар. Быыстапка кыттааччыта түмсүү чилиэнэ Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо Иван Попов коллекциятыгар балачча ахсааннаах эгэлгэ араас значоктардаах. Тохсус кылаастан 1969 сылта быһа дьарыктанар. Ол курдук бу эһэйнигитигэ билигин көстөр комсомол туһунан выставка, коллекция, ону таһынан миэхэ баар үс тыһыынчаттан тахса саха сирин значога, ону таһынан баар миэхэ спортивнай значоктар, знактар, кинигэлэр. Ол курдуктан бэйэм дьиэм бэйэтэ кыра библиотека курдук. 1921 сылга киин диэн комсомол бастакы значога. Бу маны миэхэ куораттан биир табаарыһым бэлэхтээбитэ. Уопсастыбаннай түмсүү тэриллибитэ уон сылын көрсө оҕоҕо ыччакка коллекционер дьарыгын билиһиннэрэр, суолтатын өйдөтөр сыаллаах үөрэх тэрилтэлэригэр сылдьыбыттар. Кырдьык даҕаны коллекционер дьарыга этэр да, эмэн да киһи болҕомтотун тардар туһалаах, сэтэх дьарык буоллаҕа. Оксана Игнатьева, Яна Седалищева, Саҥа күн Чурапчы. Самныбат санааланыахха, турукпут тубустун, үөрүү-көтүү үксээтин, өссө төгүл үтүө сарсыарданан саха сирэ эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Онтон туран бу үөрэх дьыла саҕаланан уһуйааннар үлэлэрэ-хамнастара күстүү оргуйа турар дии. Уонна бу айар кинигэ кыһата олус үчүгэй кинигэлэрин биһиэхэ таһаарда. Бу уһуйаан оҕолоругар анаан икки нууччалыы уонна сахалыы тылынан олус халыҥ тастаах, баай ис хоһоонноох кинигэ билигин көрөөччүлэри өттүн уһуйаан оҕолорун үөрдэр. Бу ис хоһоонугар киирдэххэ, оҕо суоттуурга, ааҕарга, суруйарга үөрэнэр. Ону тэҥэ бу Мин айар туоҕум түһүмэҕим диэн түһүмэххэ оҕо бэйэтэ били килиэйинэн, фломастерынан, харандааһынан араас оҥоһуктары оҥорон мунньуон сөп буолар. Итиэннэ буоллаҕына улаатан иһэбин, бэйэбин уруһуйдуубун, сатаан суруйабын диэн олус үчүгэй түһүмэхтэрдээх. Листэри туттуох иннинэ копиялаан элбэтэргитигэр сүбэлииллэр. Ол курдук бу кинигэни айар кинигэ кыһатыттан ылбыт көрөөччүлэргэ 10 бырыһыаннаах чэпчэтии, кэлэктиибинэн сакааска 30% чэпчэтии көрүллэр. Ол курдук оттон эһиги билсэр нүөмэргит 500 156 нүөмэргэ эрийэн билсээрин айар кинигэ кыһата хас биирдии маҕаһыыныгар күүтэр. Онутун кырачааннарга анаан билигин олус үчүгэй бэлэх буолар. Оннук. Бу курдук халыҥ тастаах кинигэни ыллахха даҕаны киһи сүргэтэ көтөҕүллэр диэх ханаада. Сөп, онтон туран биһиги оонньуу билэрбит күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр. Эһиэхэ оонньуу маарын этин харбыппыт курдук бүгүн уһулуччулаах бу литература деятелэ, саха бастакы бу саха литературатын төрүттэспит дьоннортон биирдэстэрэ, биһиги чулуу, биһиги норуот чулуу киһитэ бу Анемподист Иванович Софронов Алампа төрөөбүт күнэ буолар. Онон биһиги оонньуубут маннык курдук буолар. Алампа олорон ааспыт олоҕор тапталын үгүс айымньытыгар хоһуйбута дии. Ыйытыкпыт Алампа кэргэнин аата кимий? Биһиги эһиги эппиэттэргитин көрүөхпүт, WhatsApp нүмергэ ыытыҥ. Кыайыылааҕы быһааран бараммыт хайаан даҕаны сибээскэ тахсаммыт кыайыылааҕы кэпсэтэн эҕэрдэ бастыҥын аныахпыт. Оннук оту күндү көрөөччүлэрбит намно бу суруйан эрэллэр. Кырдьык даҕаны Анемподист Иванович Софронов Алампа биир суос соҕотох тапталлаах этэ. Кини бу тапталын элбэх айымньытыгар уонна хоһоонноругар хоһуйбута. Өссө биирдэ даҕатан этиэххэ дии, Халтай аатын эрэ хоруйумаҥ, бу араспаанньатын, аатын, аҕатын аатын уонна өссө бу дьон таптаан ааттыыр аатын Эмиэ суруйаарын. Өссө үчүгэй буолуоҕа, кини ханна үлэлээбитин ыйан ыыттаххытына өссө үчүгэй буолуоҕа. Отой күндү көрөөччүлэрбит салгыы бу да туран баран туох сонун баарын билиэххэйин, көрүөххэйин. Сонун салгыыбын. Саха сиригэр бастакы социальнай сыһыарыы баар буолла. Саха информационнай ааҕыныстыба «Заметки» диэн интернет сыһыарыыны сүрэхтээтэ. Манна ким баҕарар киирэн регистрацияланан баран блог арыйан сөп. Дьоҥҥо табыгастаах буоллун диэн сыһыарыыга тиэмэлэри арааран биэрдилэр. Социальнай ситим сүрүн уратыта диэн оҥоһуллубут сирэ ыйылла сылдьар, ол чэрчитинэн заметка сурутааччылара Дьокуускай куорат Саха сирин туһунан аан дойду дьонугар кэпсиэхтэрин сөп. Күн бүгүн сыһыарыы тестированиены ааста, бастакы блогердар номнуо араас темаҕа бэйэлэрин санааларын тистилэр. Иитиэх оҕолору көрөр-истэр төрөппүттэри үөрэтэр оскуола төрүттэммитэ быйыл 15 сыла. 2007 сыллаахха үөрэх министиэристибэтин көҕүлээһининэн маннык хабааннаах үөрэх кыһата арыллыбыта. Бу сыллар тухары уопсай 1452 киһи уһуйулунна, мантан 880 дьиэ кэргэттэр буолаллар. Ол түмүгэр 710 оҕону 500 уол 500 ыал иитталла. Онтон оҕону иитэ ылааччыларга аан бастакыннан республикатааҕы психолого-педагогическай уонна медико-социальнай киин психологтара Зинаида Шахурдина уонна Лена Павлова оскуола сүрүн барылын түстэспиттэрэ. 2020 сыллаахха школа приемного родителей диэн оскуоланы ааспытым уонна сразу үс оҕону иитэ ылбыппыт. Бэйэтин кэмигэр ыарахан кэмҥэ бу оскуола биһиэхэ күүс-көмө буолбута. Кэлин даҕаны бу иитэ сылдьаараммыт кинилэргэ бараммыт ыйыталаһабыт, сүбэ-ама ылабыт. Республикаҕа аан маҥнайгытын сахалыы Тифло тылбаастаах Лоокут уонна Ньургуһун испиктээкили Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыгар көрдөрүөхтэрэ. Тимофей Сметанин айымньытынан маҥнайгы таптал туһунан туруорууну республикатааҕы көрбөттөр анал библиотекатын үлэһиттэрэ Москваҕа Тифло комментарийга үөрэх ааһаннар тылбаасаатылар. Көрөөччүлэр наушник кэтэллэр, онтон Тифло комментатор сыанаҕа буола турар быһыыны-майгыны барытын ойуулаан биэрэр. артыыстар таҥастарын, мимикаларын, тас көрүҥнэрин уонна хамсаныыларын. Бэлиэтиир эбит буоллахха, бу иннинэ төрүт тылынан Тифло комментарийдаах испиктээкил Татарстан Республикатыгар эрэ көстөрө, тэрээһин көрбөттөргө театр искусствотын билиһиннэрэр сыаллаах үрүн торуоска ый чэрчитинэн ыытыллар. Манна биһиги оттон бу герой хамсаныытын, хайдах тугу кини таҥастааҕын, саастааҕын, бу лоокуун ньургуһун киирбитин, тахсыбытын, уонна оттон бу буола турар быһыыларын, майгыларын барытын биһиги ойуулаан биэрэбит. Ол иһин бу наушник нөҥүө биһиги ааҕааччыларбыт көрөр кыахтаналлар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник салгыы күн устата сахалытынан тахсар сонуннары быһа эфиринэн уон чаастан саҕалаан көрөргүтүн умнумаҥ. Ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бүгүн киэһэ алта аҥаар чаастан Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр саха омук духовнай лидерэ Анемподист Иванович Софронов Алампа сырдык кэриэһигэр анаммыт Алампа аатынан бириэмийэ быйылгы дьыллааҕы туттарыыта буолаары турар. Сэтинньи 14 күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр саха омук духовнай лидерэ Анемподист Иванович Софронов сырдык кэриэһигэр анаммыт Алампа аатынан уопсастыбаннай бириэмийэни туттарыы үөрүүлээх сиэрэ-туома буолуоҕа. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Алампа суруйбут хоһооннорунан Олоҥхо уонна Саха тыйаатырын артыыстара кыттыылаах кэнсиэри дуоһуйа көрүөххүт. Дьыбы туһунан биһиэхэ сарсыарда кэпсии сиһилии сырдата кэллилэр. Руслан Игоревич Тараховскай Саха театрын сүрүн режиссера үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Елизавета Ивановна Мигалкина Арассыыйа уонна Саха сирин суруйааччыларын союһун чилиэнэ. Үтүө сарсыарданан. Аха, дьэ, бу Алампа бириэмийэтэ сылын ахсын ыытыллар. Онтон бу быйыл норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан дьиэтигэр ыытыллаары турар. Бу туһунан сиһилии уонна бириэмийэ туох сыллаах-соруктаах оҥоһуллубутай? Алампа аатынан общественнай бириэмийэ 2019 сыллаахха театр сылыгар этинньик 14 күнүгэр бастакытын тэриллэн саҕалаабыта. Республика эдэр интеллигенцията араас айар түмсүүлэртэн мустаммыт, холобура бу маннык бириэмийэни айар-тутар дьоҥҥо культура, искусство эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо туттарыаҕыҥ диэн хөбөннөн маннык тэрээһини тэрийбиппит. Сүрүн тэрийээччинэн Олоҥхо театрын салайааччыта Мария Васильевна Турантаева буолар. Суруйааччылар баарбыт, худуоһунньуктар, скульптордар, композитордар биллэр-көстөр эйгэттэн айар тутар дьоннортон баарбыт. Уонна быйылгы дьылга премия туттарыытын уратыта диэн Алампа таптала кэнсиэр пандемия кэмигэр кэлэн көстүбэккэ онлайн эрэ көстүбүтэ. Ону Руслан Егорович кытык кэпсиитиэрин буолуо дии. Баһаалыста. Биһиги ити Алампа таптала диэн концерт тэрийбиппит. Онно улаан туох пандемия кэмэ буолан туохха YouTube каналга таһаарбыппыт. Онно формата били YouTube каналга хөп түбэһэр буолан буолуохтаах буолан били туох театрализованный соҕус моменнардаах оҥорбуппут. Оннуттан Алампа хоһооннорунан суруллубут ырыалары Олоҥхо уонна Саха театрын артыыстара ыллаабыттара, Дорҕоон дойду музыканнара Дьарахан Павловтаах оонньообуттара. Барыта тыыннаах доҕуһуолунан барбыта. Оттон дьоннор интэриэһиргээбиттэрэ. Ол иһин буоллаҕына, били маннык тыыннаахтык көрүөхтэрин баҕарбыттарын иһин бу холобур бириэмийэ туттарыытын кытта холбоотубут. Онтукабыт бу бүгүн буолуохтаах. Бу бириэмийэҕэ киирэр буоллахха, ханнык-ханнык номинациялар баалларый уонна бу номинацияларга хайдах бу дьон талыллан киирдэй? Номинациялар уонча буолаллар, үгэс курдук. Быйыл 9 номинацияны туттарабыт. Холобура, бастыҥ ойууһут, чаҕылхай артыыс, чаҕылхай артыыска, өрөгөйдөөх өйөөччү ити курдук уонча номинация туттарыллар. Уонна манна даҕатан эттэххэ, урукку сыллааҕы лауреаттар кэлэн быйылгы лауреаттарга кэмбиэр арыйан туттараллар. Концертнай номердар быстарыгар сүрдээх интэриэһинэй долгутуулаах түгэннэрдээх киэһэ буолаары турар. Уонна бүгүн Алампаҕа аналлаах өссө биир тэрээһин бар, онно эмиэ кылгастык этэн аһарыым дии. Саха сирин суруйааччыларын союһа Наталья Ивановна Харлампьева салайар союһа бүгүн Алампа 32 тылынан тылбаастаммыт кинигэтин презентациялыыр. Саха театрыгар Алампа саалатыгар күнүс үс чаастан. 32 тылынан 32 тылынан ыллыым ээ ыллыым хоһооно 32 тылынан тылбаастанан таҕыста. Ол бүгүн күнүс үс чааска презентация. Кэрэхсэбиллээх. Кэрэхсэбиллээх сонун, онтон киэһэ алта аҥаарга Кулаковскай Өксөкүлээх аатынан культура дьиэтигэр Алампа бириэмийэтин туттарыы буолар уонна Алампа таптала ырыалар, тапталлаах артыыстарбыт толорууларыгар концерттаах. Оттон биһи билэрбитинэн бу Руслан Игоревич Алампа хоһооннорунан эн айбыт матыыпкынан ылламмыт ырыалар буоллаҕа дии. Бу манна ханнык ырыалары, чуолаан ханнык хоһооннору ырыа оҥордугунуй, оннотон кимнээх толороллоруй маны? Киэһэ кимнээҕи көрүөхпүтүй биһиги? Бу бириэмийэ буоллаҕына туох бүгүн Алампа төрөөбүт күнэ буоллаҕа дии. Алампа төрөөбүт күнүгэр буолар. Ону бу ырыа ырыалар барытын ырыа быстыыта хоһоон диэн кинигэтиттэн бу Алампа туох олоҕун оттон түмүктэнэн эрэр кэмнэригэр суруйбут хоһоонноро. Хоһооннорунан айыллыбыттара. Оннуттан түһүлбэттэн тахха ырыа айыллыбыта. Түһүлбэттэн тахха ырыаны айбытым. Ону ыллаан оттон артыыстарынан бу түҥэтэн бараммыт дьарыктанан хайаан Тыыннаах доҕуһуолунан толороллор толорон Ото бу бириэмийэҕэ төннөр буоллахха, бу бастыҥ худуоһунньук диэтиҥ дии, бастыҥ артыыс. Бу кинилэри хайдах бу талан бу бириэмийэҕэ киллэрэҕитий? Бу манна ити айар түмсүүлэртэн ходатайстволар. Анал хуруктар кэлэллэр. Холобура, эһиги быйылгы сылга кимнээҕи бу номинацияҕа көрөҕүтүй диэн хуруктар кэлэллэр. Холобура, ол хуруйааччылар союзтарыттан, художниктар союзтарыттан, биллэн турар, театральнай ыстыды союз театральных деятелей эмиэ чэ холобура оннук. Эбэтэр улуустартан эмиэ кэлэллэр ходатайство хуруктар. Ордук бу ааһан эрэр сылга ситиһиилээх иин дьоннорго буолуо. Бу ааспыт сылларга элбэҕи үлэлээбит, наһаа элбэх үлэлиир хамсыыр буоллаҕа дии. Онно биллэн турар биир сыллааҕы эрэ үлэ түмүгүнэн буолбакка, элбэх сыллаах үлэлэрин сыраларын түмүгүн таһаарарга кыһаллабыт. Оннук ото олус үчүгэй тэрээһиҥҥэ күндү көрөөччүлэрбитин киэһэ алта аҥаар чаастан норуоттар Өксөкүлээх Өлөксөй норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр эһигини ыҥырабыт. Алампа бириэмийэтин туттарыыта бу кини сырдык кэриэһигэр олус үчүгэй кэнсиэри тыыннаах доҕуһуолунан кэлэҥҥит көрөөрүн диэммит күндү көрөөччүлэрбитигэр ыҥырабыт. Онтон салгыы бу Саха Республикатыгар быйыл Ийэ сыла түмүктэнэн эрэр маныаха ийэлэрбитигэр, бу амарах ийэлэрбитигэр, дьоруой ийэлэргэ үгүс элбэх биэриилэр, сюжеттар тахсыбыттара. Ол курдук биһиги бүгүн бүгүн Егоровтар педагогическай династияларын төрүттээччи, Саха Республикатын Ытык Сүбэ бэлиэ хаһаайынын Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнэ Фекла Степановнаны кытта билсиэхпит. Аҕа дойду сэриитин ыар сылларын тулуйан, үөрэхтээх киһи буолуом этэ диэн күүстээх санаанан салайтаран, Хаҥалас улууһа төрүттээх эдэркээн кыыс Фекла Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж алын сүһүөх кылаас учууталын үөрэҕин баһылаабыта. Ийэлээх аҕатын кытары бииргэ төрөөбүттэрин сүтэрбит, тулаайах кыыс дьылҕатыгар араас ыарахаттар бааллара. Ол кэмнэргэ кини иһигэр тута сылдьар ыра санаатын биирдэ да ыһыктыбатаҕа. Мин хайаан да атахпар бигэ туруом, улахан дьиэ кэргэн тэриниэм диэн санаалаах үөрэх эйгэтигэр 30 сыл устата бэйэ кылааты киллэрэн, олоҕун аргыһын Конон Васильевич Егоровы көрсөн, күн сиригэр 10 оҕону төрөтөн, бу дьыл Фекла Степановна 96 сааһыгар үктэннэ. Уонна оҕобутун барытын иитэн улаатыннаран үлэһит оҥортообуппут. Саамай кырабыт бу бэйэбин кытта олорор уонна улахан оҕом бу аттыбар олорор. Уоннааҕы оҕолорум ото үлэлииллэр, хамсыыллар, сорохторо билигин суохтар. Билигин бу аттыбар Бу барыта олорор онньуунан улахан тула кыыһым албыт. WhatsApp. Акайаһах үлэлээбэт 72 саастаах маҥнайгы оҕом ити. Оҕолоро бары кэриэтэ ким үрдүк, ким орто үөрэҕи бүтэрэн, 10 оҕоттон алта оҕо ийэлэрин туйаҕын хатаран, үөрэх эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ону тэҥэ кийииттэрэ, күтүөттэрэ, бэл, сиэннэрэ кытары учуутал көлүөнэтин утумнууллар. Кыра эрдэхпититтэн биһигини учуутал идэтигэр арааһа сыһыарбыт быһыылаах. Кини оҕолор тэтэрээттэрин бэрибиэркэлиирин, уруокка бэлэмнэнэрин күннэри-түүннэри көрөр этибит. Мин улахан кыыс буоламмын киниэхэ тэтэрээт бэрэбиэркэлииргэ көмөлөһөр этим. Ол иһин буолуо бэйэм идэбин талар кэмим кэлбитигэр нуучча тылын идэ, учууталын идэтин талбытым. Фекла Степановна үлэтигэр даҕаны уопсастыба да олоҕор үгүс ситиһиилэрдээх. Ол эрэн хайа баҕар ийэ киһиэхэ олоҕун үрдүк ситиһиитэ кини оҕолоро, сиэннэрэ кэлэр кэнчээритэ буолар. Кини билигин холобура 96 саастаах да буоллар, сиэннэрин оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин төрөөбүт күннэрин барыларын билэр. Холобура анаар эҕэрдэ киниттэн кэлэр бастакы. Хэп аны батсаабынан хатан суруйбатар даҕаны холобура дьон бигэ олорор кыыһыгар этэр, ону олох эҕэрдэлиир обязательно. Бэйэм кинини холобур оҥостобун. Холобура хойукка дылы бу билиҥҥээҥҥэ дылы кини сканвор таайар, кинигэ ааҕар, телевизор көрөр. Аны бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ити курдук Фекла Степановна бэйэтин сааһыгар тэтимин ыһыктыбакка, куруук дьарыктаах уонна хас күн ахсын туруоруммут сыалларын ситиһэргэ дьулуһар. Кини билигин сүрбэ икки сиэн, отуттан тахса хос сиэн уонна биир хос-хос сиэн күн күбэй эбээлэрэ буолар. Эдэр ийэлэр бука бары оҕолорун үчүгэй баҕайытык үөрэттэрэн олоххо бэлэмнээх гына иитэллэригэр баҕарыам этэ. Астра Скрыбыкина, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүл үтүө сарсыарда буолуохтун күндү биһиги ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит, биһигини кытта буоларгыт иһин эһиэхэ улахан махтал буоллун. Манна WhatsApp нүөмэрбитигэр биһиэхэ эҕэрдэлэр көтөн кэлэллэр, ааҕан иһитиннэрэрбитин көҥүллээҥ. Аҕабыт тэҥэ саныыр, ытыктыыр, убаастыыр убайбытын Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин бэлиэ хаһаайынын, Маҥаны нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун Петров Максим Николаевиһы үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр этэҥҥэ буолууну, оҕолоргор, сиэннэргэр мэлдьи күүс-көмө сүбэ-ама буола сылдьаргар эҕэрдэни кытта бырааттарыҥ, балыстарыҥ уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ диэн суруйбуттар. Маннык курдук эҕэрдэлэргитин биһиэхэ ыытыҥ WhatsApp нүөмэргэ быыс буллубут даҕаны хайаан да ааҕан иһитинэриэхпит. Салгыы баран иһэбит. Айыы кыһата оскуола норуот бюджета граҥҥа кыайыылаах тахсан Саха литэрэтиирэтигэр оҕо уобараһын тилиннэрии диэн бырайыагын олоххо киллэрдэ. Оскуола кэлэктиибэ үөрэнээччилэрэ 10 айымньыны талан ылан хаартыскаҕа үйэтиттилэр. Быыстапкаҕа Ньургуйаана Егорова сырытта, салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Айыы кыһатын сэттис ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ сэдэх быыстапка арыллыытын алгыс тылынан сахалыы ырыанан арыйаллар. Саха автономиятын 100 сылын көрсө кылаастар иккардыларыгар ыытыллыбыт бырайыактар күрэхтэригэр ахсыс В класс «Дети в книге» диэн литэрэтиирэҕэ оҕо уобараһын хаартыскаҕа түһэрэн тилиннэрии бырайыагын билиһиннэрбитэ. Бу бырайыакпытыгар биһиги саха литэрэтиирэтигэр баар оҕо уобараһын хаартыскаҕа түһэрэн тилиннэриэхтээхпит этэ. Онуттан 10 бастыҥ хартыынаны талбыппыт, айымньыны таламмыт 10 хартыынаны дьаман устабыт диэн сүбэлэспиппит. Бэйэм учуутал буоларым быһыытынан бу үлэ кэнникилээх буоллун, кэскиллээх буоллун диэммит инник токуйдаатыбыт. Ол иһин бэһис кылаастан 11-ке дылы үөрэтиллэр айымньылары барытын хаптыбыт. Кылаас аайыттан иккилии, үстүү айымньылары ыллыбыт. Мэрия ыыппыт норуот бюджета граҥҥа кыттаннар, үбүлэнэн, бу балаҕан ыйыттан үлэлэһэн барыта 10 хаартыска дьүүлгэ таҕыста. Манна сүрэх тэбэрин тухары Маарыкчаан ыччаттара, тулаайах оҕо, күөрэгэй, таптал, дьикти саас курдук оскуола программатыгар киирбит биллэр айымньылар көстөллөр. Бу манна мин Сеня Аноев ролугар түспүтүм. Бу барбын. Уонна Тааттаҕа Чөркөөххө устубуппут. Чөркөөх музейыгар. Онно Кылааһынан бары барбыппыт автобуһунан. Олох сүрдээх үчүгэй этэ. Мин сөбүлээбитим. Бу Анна Денисовна Неустроева «Тиргэһиттэр» диэн айымньы. Бу биһиги хатыҥ үрэҕи Хатыҥ үрэххэ баар күөлүгэр устубуппут. Ити бу куһу билэр дьоммутуттан уларсан устубуппут. Оҕо уобараһын хаартыскаҕа түһэриигэ Евгений Ураанхай, Аполлинария Дегтярева, Мичил Яковлев, Лена Басыгысова үлэлэстилэр. Ким Дария Филипповна ыҥырбыта. Урут буллаана Дария Филиппова эмиэ үчүгэй баа проект ыыппыта мама тигиннэ. Олен буллаана Ону мин кыттыыппа анаан миин ыҥырбыт быһыылаах. Бу билиҥҥи проекка буоллаҕына Сапронов айымньытынан таптал диэн миэхэ түбэспитэ. Айымньылары фотограф хараҕар хатаары Чөркөөх түмэлигэр, Доҕордоһуу дьиэтигэр, Саха фильм павильонугар уонна оскуолаҕа уһуллулар. Бу тэрилтэлэри кытта биир ситимҥэ үлэлэһэн, бырайыак олоххо киирэн Айыы кыһата истиэнэлэрин киэргэттилэр. Нюргана Егорова, Александр Жуков, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан, оттон билигин биһиги Алмаз кредит сервис социальнай проекторын туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Алмаз кредит сервис реклама отделын салайааччыта Айсен Корнилов үтүө сарсыарданан. Ону тэҥэ Алмаз кредит сервис реклама отделын салайааччытын солбуйааччы Валентина Слепцова ыалдьытты кэллэр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Күндү ыалдьыттарбыт бүгүн биһиэхэ кэлбиккитигэр эһиэхэ улахан махтал буоллун. Уонна дьэ кэпсэтиибитин саҕалыахха. Басыгытын кэлбэккит дии. Аха, түбэһи өрүүтүн маннык тахха турабыт хаҥа күҥҥэ. Аха, үтүө күнүнэ сибидда бастатан туран онно күндү кырааччылар бизерме тухайын этиэхпитин баҕарабыт. Алмаз кредит сервис аатыттан бу бүгүҥҥү үмүт наһаа күҥҥү нырык туһалаахтык этэҥҥэ таараргытыгар уонна бүгүн кэпсиир хонунар бу барыларыгар туһалаах буолтара диэн эрэнэби пуллаҕа дьэ. Аха, тонна Алмаз кредит сервис туһунан кыратык хырдар булахана холобура Алмаз кредит сервис сүрүн уратыта диэн кини буллаҕына бу олохтоох тэрилтэ буолар. Холобура. Хас биирдии хаха киһитигэр кини чугас, кыһалҕатын, баҕа санаатын, ыратын үчүгэйдик билэр буолан, бу табыгастаах өттүнэн, үп-харчы өттүнэн хас биирдии киһи тирэхтээх буоларыгар анаан үлэлиир тэрилтэ буолар. Оны биһиги туохпут республикатын хаамыы улахан кредитин союз буолар. Номну үлэлээн кэлбиппит уже уон аҕыс баран эрэр. Күнтэн күн элинэр киһибит элбээн иһэр. Ата бу дьоҥҥо сэргэҕэ анаан араас программалаах эбиккит ол туһунан. Сөп, баһаати. Холобура бу уурунуу уонна сойуом эрэ өттүтүнэн буолбакка, биһи бу социальнай хайысхалаах проектары эмиэ үлэлэтэбит сөп. Ол курдук, киһи сайдыытын киинэ диэн ахсыс сылын үлэлиир проектаахпыт. Манна биһиги араас дьоннорго туһалаах көрсүһүүлэри тэрийэбит. Ол курдук былаана холобура үп-харчы өттүнэн судургутук дьоҥҥо тиэрдэр курдук биһиги финансовай квизтары эмиэ тэрийэбит. Уонна араас дьону барытын охваттыыр курдук оскуола оҕолоруттан саҕалаан устудьуоннарга тиийэ финансовай уроктары улуустарбытынан, филиалларбытынан, сайаапкаларынан да буолун уонна бэйэбит оннук үлэлээн ыытабыт. Оны биир үчүгэй сонуннаахпыт. Ол курдук биһиги Сочи куоратка Колизей диэн сынньалаҥ дьиэлээхпит. Үлэлээн кэлбит эмиэ хаста сылын баран эрэр. Уонна бу биһиги республика олохтоохторун, бу Колизей диэн дьиэбитин ыҥырабыт. Дьиэбит хас этээстээх, муора кырдытыгар турар, уонна туох сауналаах, верандалаах, түннүктэртэн муора көстөн турар диэби курдук үлэһин кыһыҥҥы тымныылартан хынньана, хаҥа дьылгыт натаара республика олохтоохторун ыҥырабыт уонна биһи клиеннарбытыгар анаан чэпчэтиилээх сыана олохтоммута. Бэлиэтээн эттэххэ да, бу Колизей АКС биһи холо дьиэбит хыаната олох удамыр буолар. Элбэх киһи ону бэлиэтээтэ, араас улуустартан элбэх клиеммыт, пайщикпыт бэлиэтээтилэр. Икки-үс төгүл чэпчэки, маны таһынан өссө бу Айсен эппитин курдук да, Алмаз кредит сервис клиена буолар булхатына хыната өссө чэпчэки буолар диэн барыгытын Улустарга олорор кэтэх хаһайыстыбалаах дьоҥҥо анал сойуом программа бар. Отто онно вот хүрүн бородукпут биһиэнэ бу сойуом биэрээһин буолар булаҕа дии дьоҥҥо сыалларын ситиһиннэрин, баҕа түргэнник толороллоругар биһи тирэх көмө буолар булахпыт дии. Ол курдук биһи элбэх улууска филиаллардаахпыт, улуус олохтоохторугар бу кыһын көрсө да холобура от-мас ылынан, сөһүлэрин кэҥэттэн, хотоннорун өрөмүөннэнэн элбэх буллаҕа дии үлэ-хамнас. Ол иһин онно көмө буолан биһи кэтэх хаһаайыстыбалаах дьоннорго анал программа вот үлэлэтэ турабыт сөп. Бу программа олох условията олох худургу, улуустарга тиийдэхтэринэ барылар менеджербит үчүгэй баайдык консультациялаан биэрэллэр. Холобура уонна кылгас кэм иһигэр биир күн иһигэр били быһаарыныы ыланнар бэйэлэригэр хаччыланар холобура баһанааларын толоруохтарын сөп. Валентина эппитин курдук барыта республика үрдүнэн хүрбэкки филиаллаахпыт. Оны бир күллэһэ олоробут. Уонна плюс бу хаҥа акция бөҕө толохтубут. Хеп, хас биирди Валентина эппитин курдук, холобура биһиги билигин хаҥа дьыл кэлэнэр эринэн, хас биирди киһи бэйэтигэр, уонна чугас-чугас дьонугар билэ хэмэ бэлэх оҥоруон баҕарар. Онно хибээсэн хаамыйата киһи биле хөбүлүүр подарога телефон буор буллаа дибитта. iPhone телефон хеп. Оны биһиги хас биирди райоммутуттан биле олохтоох дьоннор кэлэннэр iPhone ылыахтарын хептер. Оны үп хаччыларын хуох болбан биле эптинэн хайаан займ программалара бааллар. Ону бээлэригэр, чугас дьонноругар эмиэ подарок оҥоруохтарын эптэр. Холобура били боростуойдук эттэххэ, элбэх киһи улууска олорор буллаҕа дии. Аха, ону куоракка барар кэлэр киһи холор хааччахтанар буллаҕына, кини кэлэн Алмаз кредит сервистэн сойуом ылар. Аха, уонна сразу тутатына ол күн илиитигэр айфонун ылар диэн. Аха. То биһи уопсана били клиеннэрбит баҕа санааларын учуоттуу сатыыбыт сөп. Холобура ол курдук хотугу олорор хотугу били филиалларбыт эмиэ бааллар буллаҕа дии. Ол онно эмиэ техника, бураан игин өттүнэн эмиэ арааһынай элбэхтик үлэлэһэр баҕа санаа баар. Бырайыак холобура кэлэннэр эмиэ бураан техника өттүн сойуом эмиэ ылыахтарын сөп буолуоҕа диэн. Оттон иэс ылар буоллахха туох эмит хааччахтааххыт дуо эбэтэр хайдах түгэҥҥэ иэс биэрбэккитий? Түгэҥҥэ иэс биэрбэппитий диэ. А то биһиэхэ холобура хас биирдии заявканы этэргэ дылы индивидуально үчүгэйдик көрөбүт сөп. Биһиэхэ били нууччалыы эттэххэ процент одобрения үрдүк буолар. Аха, оннуттан холобура индивидуальный предпринимательларга биһиги холобура 2 НДФЛ справка туһуох выписканан биэрэбит холобура буллаҕын бу үлэлээхпин хамнастаахпын диэн хамнастарын туһулуур бохтон биһи көрөммүт аччынан көмөлөһөбүт сөп. Маныаха оттон биир хонуммутун эппэккэ олоробут дии. Күндү көрөөччүлэрбитигэр бу хаҥа дьылы көрсө дии биһиэхэ бары улуустарбытыгар, бары филиалларбытыгар бу хэтинни ый бүтүөр диэри сойуомнарга бырыһыан чэпчэтиитэ буолла бүгүҥҥү күнтэн. Бу туох баар Алмаз кредит сервис программаларыгар барытыгар холор действуйдуур. Ол чэпчэтии диэни хайдах өйдүөххэ сөбүй? Чэпчэтии диэн холобура бу фиксированный ставка барбыт да киһи сойуом ыларыгар. Аха, аны акция биллэрдэхпитинэ, холобура биһиги клиеннэрбит кэлэн онон туһананнар түргэтэттиннэр диэммит, биһи ставкатын түһэрэн биэрэбит. Холобура скидка курдук буолар аха. Очо бырыһыана түһэн Бырыһыана түһэн турар аха. Билигин бу хэтинни ый бүтүүтүгэр диэри. Аха, аны кырдык. Аха, то сэҥээрбит дьон ханна баран сиһилии билсэллэрий уонна хайдах булалларый? Биһиэхэ хобра туох баар интернет ситимнэригэр баарбыт, сайтаахпыт, уонна туохха эмиэ интернетка буланнар уже бартан көрүөхтэрин эптэр. Социальный ситимнэргэ бартыгар баарбыт. Алмазкредит.ру диэн сайтаахпыт, ол курдук аха, WhatsApp группалардаахпыт, ол курдук аха, кэлэн билсиэххитин сөп. Итиннэ нүөмэргит төрдүн 5, 5 5 Аха. Туох баар хакка хэрин олохтоохторун өссө биирдэ үчүгэй күнүммүтүнэн эҕэрдэлиибит. Отто уонна барыгытын күүтэбит диир булахпыт те. Онно кэлэн иһэр хаҥа дьуонун эмиэ барыгытын эҕэрдэлиибит, доруобай дьоллоох буолуҥ. Алыс үчүгэй махтал кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, кэпсээбиккитигэр. Ото күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы кылгас рекламаҕа барыахпыт, ол кэнниттэн студиябытыгар көрсүөхпүт. Сөп, көрсүөхпүт. Биһиэхэ оонньуу буола турарын санатабыт. Анипадис Иванович Сафронов Алампа тапталын, кэргэнин аатын эһиги суруйан ыытыахтаахы WhatsApp-ка бастакы сөптөөх эппиэти биэрбиккэ кыайыылаах буолуоҕа. Салгыы реклама тохтобул. Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ диэн туран, саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Өссө биир үлэ күнэ биһиги дойдубутугар тигинээн тиийэн кэллэ. Сэтинньи 14 күнэ неделя күнэ бэнидиэлник, саҥа нэдиэлэ, саҥа саҕахтар, саҥа ситиһиилэр, Үөрэххэ, үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабыт күндү көрөөччүлэрбит уонна кыаллар хатыннар буоллаҕына буһа сырда биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Салгыы күн-дьыл туругун истиэххэ. Ол курдук Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 28, Илин эҥэргэ 25, соҕуруу улуустарыгар 13, Бүлүү сүнньүнэн 25, Өлүөнэ алын тардыытынан күнүс 28 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарыгар 25, Халыма Индигир улуустарыгар 31, Дьааҥыга 25, Хотугулуу-Арҕаа улуустарыгар 29 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 30 градус салгын баттааһына 748 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 24, 26 градуска тиийэ тымныйыа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэр, биһиги WhatsApp нүөмэрбитин санатабыт. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ бэйэҕит эҕэрдэлэргитин ыытыҥ уонна биһиги оонньуу биллэрбиппит реклама иннинэ этин аһарбытын билигин эмиэ өссө хатыллыа. Бүгүн бары билэрбит курдук саха литэрэтиирэтин төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ уһулуччулаах биһиги суруйааччыбыт, поэппыт Анипадис Иванович Сафронов Алампа төрөөбүт күнэ буолар уонна биһиги оонньуу биллэрбиппит Алампа тапталын кини кэргэнин аата кимий диэн эһиги халтай аатын эрэ буолбакка араспаанньатын аатын аҕатын аатын толору хоруйуохтааххыт уонна бастакы сөптөөх хоруйу биэрбит көрөөччү кыайыылаах буолан тахсыаҕа, быһа эфиргэ тахсыаҕа уонна биһиги киниэхэ бэлэх быһыытынан бу сарсыардааҥы биэриибитигэр эҕэрдэ тылы биэриэхпит. Аты күндү көрөөччүлэрбит эһиги хамсаныы уонна эрчиллии күүһүгэр төһө итэҕэйэҕитий? Ол курдук бу киһи ыарыйдаҕына эм эрэ көмөтүнэн буолбакка, доруобуйатын эрчиллэн, хамсанан эмиэ бөҕөргөтүөн сөп эбит. Бу туһунан биһиги ыалдьыттаах буолуохпут Александра Егоровна Ушницкаяны бары истэн, көрөн билэр буолуохтааххыт. Кини кэлэн сарсыардааҥы хамсаныылары көрдөрүөҕэ уонна олус ураты, дьикти дьарыктаах эбит. Ону көрүөхпүт. Сөп күндү көрөөччүлэр, салгыы Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын. Онтон бу чааска сонуннар сарсыардааҥы үлэтин саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин. Үтүөн сарданан. Саха сиригэр 2 сылга инвестиционнай программаны олоххо киллэрии чэрчитинэн 64 социальнай суолталаах объектэри тутуу көрүллүбүтүттэн 4800 миэстэлээх 19 оскуола, 7 оҕо саада анал үөрэхтээһин биир эбийиэгэ, физическэй культура уонна спорт 12, доруобуйа харыстабылын сүүрбэһэттэ, культура 15 эбийиэгэ киирбитэ. Программа кассовай толоруута сэтинньи ыйга 4 миллиард солкуобай кэриҥэ буолла, итинтэн 26 миллиард солкуобайа федеральнай бюджет суотугар буолуоҕа. 15 миллиард солкуобайтан тахса үп республикаттан бэриллиэҕэ. Бу туһунан республика үбүн министрэ Валерий Жандоров быһа эфиргэ иһитиннэрэн турар. Дьон-сэргэ үтүө баҕатынан көҕүлээн туттарбыта, оҥотторбута сылтан сыл элбиир, тупсаҕай быһыылаах сквердэр, паркалар, былаһааккалар уонна уот уу ситимэ олохтоох көҕүлэһэн тосхолунан оҥоһуллар. Өссө суол-иис өрөмүөннэнэр, оҥоһуллар, билигин үп министиэстибэтэ ыытар сүүмэрдээһинигэр Бүөн-Хэттэ муниципальнай тэриллииттэн 300-тэн тахса сайаапка киирдэ. Ол иһигэр эдьигээннэр 100% кытыннылар, чурапчылар, томполор, кэбээйилэр, горнайдар, үөһээ бүлүүлэр 67 бырыһыантан үөһэ республикатааҕы тосхолу өйүүллэр. Өскөтүн бырайыактар бастыҥынан ааттаннахтарына, ону толорорго 500 миллион солкуобай үллэриллиэҕэ. 2003 сылга пока 500 миллион көрүллэн турар. Ол это, соответственно, билим просто суммата улаатыахтаах. Урут полтора миллион буллаана, билин 2 миллион. 2005 сылтан не электр бары туруорсубуттара, оны 2002 сылга уже стройматериал барыта полностью үрдээтэ цената, особенно эти теми цената үрдээтэ дии, металлопродукция. Ол нехили балыктара бары оннук вопроһун туруорсубуттара. Сумматын хотя бы улаатыннарын полтора миллионтан 2 миллионга диэли. Хэтинньи 11 күнүгэр Россия үрдүнэн экономист күнэ бэлиэтэммитэ. Саха Республикатын экономика министерствотын көҕүлээһининэн Мэҥэ Хаҥалас улуугар экономическай идэҕэ туттарсыан баҕалаах интэриэстээх оҕолору түмэн Аллараа Бэстээххэ «Моя профессия экономист» диэн бу кылаас чааһын дьылабыай оонньууну уонна улуус баһылыга Дмитрий Тихонов үөрэнээччилэри кытары көрсүһүүтүн тэрийдилэр. Дьылабыай оонньууну улуустааҕы үөрэх управлениетын көҕүлээһининэн Филипп Охлопков аатынан Майа орто оскуолатын учууталлара Аллараа Бэстээххэ бизнес-инкубатор дьиэтигэр ыыттылар. Салгыы үөрэнээччилэр улуус дьаһалтатыгар улуус баһылыгын уонна экономика министерствота тэрийбит видео-сибээс нөҥүө холбонон онлайн форматынан экономистары кытары кэпсэтиигэ кытыннылар. Олус элбэх оҕо интэриэһиргээтэ. Биһиги манна бүгүн хас да нэһилиэктэн 32 оҕону түмтүбүт. Бу күн түмүгүнэн биһиги оҕолорбут экономист идэтин туһунан эбии билиини ылыныахтара уонна бу судургута суох идэ туһунан идэҕэ туһаайыл өссө күүскэ туһаайыллыахтара диэн эрэнэбит. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар Бүтүн Россиятааҕы фестиваль бу ый хүрбаҕас күнүттэн ахсынньы төрдүһүгэр диэри буолуоҕа. Фестиваль сүрүн тэрээһинэ ахсынньы бастакы күнүгэр киин куорат кылаабынай харыйатын дьэрэкээн уоттарын уматыы буолуоҕа. Ол кэннэ тута республика бары улуустарыгар харыйа уоттара сандаарыа. Бу сылтан биэстэн биэс саастарыттан 12-лэригэр диэри саастаах кыргыттары Хаарчаана диэн конкурс тэриллиэ. Ону таһынан Бриллиантовые нотки ырыа күрэҕэ уонна Кыһыммыт бэлэҕэ диэн ырыа ааптардарын вокальнай конкурстара ыытыллыаҕа. Уонна биир ураты болҕомтону тардар «Серебряные коньки» диэн мууска фигурнай хатааһылааһыны көрдөрүөхтэрэ, Саха бриллиантовай цирката «Алые паруса» диэн туруоруну билиһиннэриэ уонна бал «Снежной долины» куукула ааптардарын быыстапката туруоҕа. Итини таһынан үгэскэ кубулуйбут араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Бу чааска сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин көрсүөххэ диэри. Аты күннүк көрөөччүлэрбит салгыы күн дьыл күн дьыл тургун иһиттибит гороскоп сүбэтин истиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр барытыгар болҕомтолоох буол, үгүс ыйытыыларга хоруйу булар күн. Барыта чэпчэкитик кэлиэ суоҕа эрээри, түмүгэ эйигин үөрдүө, үрдүккэ кынаттыа. Оҕус бэлиэлээхтэр айар-тутар дьоҥҥо саҥана айарга астык күн, харчы эйгэтигэр үлэлиир дьон туохха да аралдьыйымаҥ, сыыһа-халты туттуу тахсыан сөп. Киэһэтин интэриэһинэй киинэ көрөн аралдьыйар мэһэйдиэ суоҕа. Игирэлэр кыра аайы кыыһырбатаххына барыта орун-оннугар буолуо, туох эрэ саҥаны киллэрэргэ ыксаама, уопсайынан бу күн ыксаабат ордук диэн сулустар эйэхэтэллэр. Уопсастыбаннай үлэнэн дьарыктанар дьону сулустар күүскэ өйүүллэр. Араак бэлиэлээхтэр үп-харчы боппуруоһа баҕарбытын курдук буолбатын өйдөө уонна эбии дохуот киллэрэр туһунан толкуйдуур, мээнэ тыллаһаргынааҕар ордук туһалаах буолуоҕа. Киһи тыла ох диэн бэргэн этии баар, онон тылгын мээнэ быраҕаттаама. Хахай бэлиэлээхтэр уруккуттан сырдык ыра оҥостон илдьэ сылдьыбыт баҕа санааҥ сотору кэминэн олоххо киириэҕэ, куһаҕан дьаллыктан бырах, спорт эйгэтэ эйигин эрэ күүтэр. Кыыс бэлиэлээхтэр толкуйдамматах этини ылыныма, үлэҥ миэстэтин уларытар туһунан санааларгын киэр кыйдаа, дьону куһаҕаннык саҥарыма уонна санаама. Дьылыбай кэпсэтии табыллар күнэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр чугас дьоҥҥун кытта элбэхтэ алты сылайбыт курдук буолуоҥ эрээри, күүс-сэниэ баар. Халыҥнык таҥна сырыттын сулустарыйха сүбэлииллэр, доруобуйаҥ туһунан умнума. Скорпион бэлиэлээхтэр доҕотторгун кытта тыл аахсыма, иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол, аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн. Охчут бэлиэлээхтэр эйиигин тулалыыр дьону кытта бэрт былдьаһыма, чугас киһиҥ сыыһатыттан иҥнимэ. Элбэхтэ ньиэрбинэйдээн, кыыһыран ыраах тиийиэҥ суоҕа. Урукку алҕастары көннөрөргө үлэлээ, психологка сылдьар үтүө эрэ өрүттээх буолара саарбахтаммат. Чубуку бэлиэлээхтэр кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама, тапталлааххын кытта сыһыаны тупсарар туһунан толкуйдаа. Кистэлэҥ талааҥҥын арыйаргар тоҕоостоох күн. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үөрүүлээх сонуну истэҥҥин сүргэн биллэ көтөҕүллүө, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥа элэккэй буол. Бэйэ бөтөҕүн тардына сылдьарыҥ кимиэхэ да мэһэйдэбэт. Балыктар элбэх долгуйуу баар, барытыттан хал буолбут курдук үлэҕэр ээл-дээл сыһыаннаһыма. Былааннаммыт көрсүһүүлэр уларыйыахтарын сөп, ол оннугар соһуччу сүргэҕин көтөҕөр түгэн элбэх буолуо. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Бастакы сонуммут. Сэтинньи сүрбэ күнүгэр Олоҥхо күнүгэр итиэннэ олоҥхоһуттарга уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктар эпическай айымньыларын толорооччуларга итиэннэ уустарга аан маҥнай Ил Дархан бириэмийэтин туттарыахтара. Санатар эбит буоллахха, Олоҥхо дьиэлэрин биир ситимин тэрийии уонна култуура нэһилиэстибэтин илдьэ сылдьааччыларга истипиэндьийэни олохтуур туһунан ыйаахха Ил Дархан Айсен Николаев быйыл бэс ыйыгар илии баттаабыта. Ыйаахха олоҕуран республика бүддьүөтүттэн сыл ахсын айар бырайыактары олоххо киллэриигэ уонна олоҥхо дьиэлэрин бөҕөргөтүүгэ анаан 5 мөлүйүөн солкуобайы итэҕэһэ суох, ону тэҥэ ыйдааҕы истипиэндьийэлэри төлүүргэ 7 мөлүйүөн 560 тыһыынча солкуобай үп көрүллүөҕэ. Ыйдааҕы истипиэндьийэ сыл устата төлөнүөҕэ. Кээмэйэ 30 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр. Аны Россия таһымнаах сонуннарга тиийэбит. Санкт-Петербург куорат киин оройуонугар хаары ыраастааһыҥҥа үөрэтии буолла. Манна оройуон коммунальнай тэрилтэлэрэ хаар эмискэ өлгөмнүк түстэҕинэ итиэннэ улуусаларга муус үөскүүр түгэнигэр хайдах турбут кыһалҕаны түргэнник быһаарары быраактыка быһыытынан үөрэттилэр. Араас саҥа техникалары үлэлэтэн көрдүлэр. Бу туһунан Санкт-Петербург дьиэ кэмитиэтин председателэ Олег Зотов бэйэтин социальнай сирэйигэр иһитиннэрдэ. Тэрээһини ыытарга эрдэттэн куорат олохтоохторун массыыналары парковка сириттэн ылыҥ диэн көрдөспүттэр. Үксүлэрэ үөрэтии тоҕоостооҕун өйдөөн туран көрдөһүүнү ылына массыыналарын техника ааһыан сөптөөх сириттэн ылбыттар эбит. Үөрэтии түмүгэ үчүгэй көрдөрүүнү аҕалла диэн бэлиэтииллэр. Коммунальнай тэрилтэлэр киһи үөйбэтэх өттүттэн тахсар быһылааннарга бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Тэрээһин түмүгүнэн хаары тиэйэн илдьэн сүөккүүр полигоннар үлэлэрин күүһүрдэргэ уонна олохтоохторго иһитиннэриини үксэтэргэ быһаарыныы ылыммыттар. Бүтэһик тэттик сонуммутугар киирэбит. Ол курдук Приморье земля леопарда национальнай парката Уһук Илиҥҥи леопард куоскатын оҕотун көтүүтүн видеоҕа уһулан көрдөрдө. Бу кыыл оҕото көстүбэт кыылы бултаһа сылдьара Арассыыйа социальнай ситимнэригэр тарҕаммыта. Видеоҕа көстөрүн курдук леопард чөл туруктаах уонна толору олус диэн күүстээх энергиялаах эбит. Куоска оҕотун леопард кыл сыдьаана буоларын быһыытынан Лео диэн ааттаабыттар. Кинини бу сайын Земля леопард национальнай парка таһыгар баар ойуурга булбуттара. Исписийэлиистэр этэллэринэн, ийэтиттэн тэйэн хаалан ойуурга муна сылдьыбыт. Билигин кини аҕыс ыйдаах алтынньыга кинини реабилитациялаан баран, кини олоруон сөптөөх дьиикэй айылҕаҕа чугас сиргэ босхо ыыппыттара. Өссө биир тэттик сонун баар. Тохсунньу маҥнайгы күнүттэн Россия сорох олохтоохторун хамнаһа үрдүөҕэ. Дохуоттара МРОТ-ка сибээстээх дьон, судаарыстыбаннай сулууспалаахтар уонна атын категориялар. Хамнас үрдүүрүн туһунан Прайм Праймга Плеханов аатынан Российская Федерация атыы-промышленнай палататын Управление человеческими ресурсами кафедратын доцена Людмила Иванова швец кэпсээтэ. Кини эппитинэн, МРОТ саҥа дьылтан үрдүүр, онон бастатан туран хамнастара бу көрдөрүүнү кытта сибээстээхтэр хамнастара үрдүөҕэ. Үлэ кодексыгар олоҕуран потребительскай сыана табаарга уонна өҥөҕө улааппытын хамнас индексацияланыахтаах. Ити эрээри олоххо көстөрүнэн хамнас хаһан да уонна хаһынан да индексацияларын үлэни биэрээччи быһаарар. Бастатан туран ити тэрилтэ харчытын туругуттан тутулуктаах диэн эттэ экономист. Күндү көрөөччүлэр, онтон маны курдук биһиги тэттик хонуннары эһиэхэ анаан күннэтэ оҥорон таһаарабыт. Маны курдук тэттик хонуннарынан биһиги даҕаны элбэҕи биэрэбит уонна эһиэхэ анаан бу сонуммутун үллэстэбит. Салгыы тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэр өссө төгүл бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Саҥа күн биэрии эһигини уруйдуу айхаллыы көрсөр. Оннук. Ото күндү көрөөччүлэрбит салгыы ийэҕэ, аҕаҕа, эбээҕэ, эһээҕэ анаан төрөппүккэ сүбэни истиэххэ. Доруобай киһи тилэҕэ оҕо да буоллун, улахан да киһи буоллун, икки аркалаах буолар, усталыы уонна туоралыы. Билигин үгүс оҕоҕо ол аркабыт кыайан сайдыбакка хаалар. Нуччалыы эттэххэ, бу плоскостопия буолар. Плоскостопияттан тахсар ыарыы эмиэ наһаа элбэх сүһүөх ыарыыта, сис тоноҕос ыарыылара барыта киирэллэр. Төбө ыарыыта эмиэ ол плоскостопияттан буолуон сөп. Плоскостопия холобура былыр-былыргатан ылан көрдөххө киһи тилэҕэ айылҕа айбытынан маннык буорга хаамыахтаах сиргэ, буорга, тааска атах сыгынньах сылдьарга аналлаах. Билиҥҥи үйэҕэ буоллаҕына бу муостабыт барыта кафель, барыта бетон, барыта асфальт. Биһи оҕо төрөөтө эрэ сразу атах таҥаһа кэтэрдэн кээһэбит уонна бу аркабыт кыайан сайдыбакка хаалар. Оҕо атаҕа бачыҥка иһигэр кыайан хамсаабат. Эп ол иһин холобур кыра оҕо төрөөтөҕүнэ кини арката үчүгэй баатык хайдыбыт буолбатах. Кини ол олоҕун тухары туран баран биир сааһыттан хааман хаҕалаатаҕына биирдэ ол арката хайдар. Ол иһин биһи оҕобут дьэ бу тилэҕэ сайдарын туһугар кыра эрдэҕиттэн биһи буолла оҕобут атаҕын дьарыктыахтаахпыт. Бу атахпыт быччыҥнара барыта үлэлиэхтээх. Атах төбөтүгэр хаамыы, тилэххэ хаамыы, бу атаҕыҥ бу тас өттүнээҕи уһугунан хаамыы, ис өттүнээҕини уһугунан хаамыы уонна сайынын холобура атах сыгынньах оҕону ырытыннарыахха наада. Ыраас окко, ыраас кумахха, ыраас тааска ортопедическай коврик ылыахпытын сөп. Ол араас маннык формалаах, араас размердаах буолар. Ол онон оҕобутун сарсыардаайы төттөрү маары хаамтарабыт, атах сыгынньах. Оннук же оҥостуохха сөп тазиктарга гречка кутаан, горох кутаан, кумах кутаан, араас холобур киһи оҕо атаҕа үктэнэригэр атын атыннык биллэр ол быччыҥнарын үлэлэтэригэр эмиэ атын атыннык биллэр таахха теннис мээчигэ бар дии ол ону ылабыт сиргэ уурабыт уонна атахпытынан ыйааһыммытынан баттаан тураммыт иннигэр кэннигэр хамсатабыт бу аркабытын оҥоробут уонна буола эмиэ уҥа хаҥас диэки хамсатабыт бу биир аркабытын хайыннарабыт күн аайы биһи оҕобут атаҕынан дьарыктаннахпытына күн аайы умнубакка оҕоҕо этэн хонтуруоллаан дьарыктаннахпытына биһи оҕобут атаҕын тупсарыахпытын сөп. Дьэ ити курдук, кыдьык этэллэрин курдук киһи атаҕыттан доруобуйата барыта тутулуктаах, онон дьэ атахпытын харыстыахха оҕолору бу ыгырар эрдэхтэриттэн доруобуйаларыгар болҕомто уураммыт доруобай дьоннору иитэн таһаарыахха. Бу күннэргэ оҕо дыбарыаһыгар Ромашка диэн оҕолор уруһуйдарын күрэҕэ буолан ааста. Бу конкурс аан маҥнай 2012 сыллаахха куорат киин уокуругун дьахталларын түмсүүтүн көҕүлээһининэн Үргэл арт-галереяҕа ыытыллыбыта. Маныаха быйылгы күрэх туһунан Ил Түмэн дьокутаата Татьяна Егоровна кэлэн санаатын үллэстибитэ, онтон салгыы бу оччолорго күрэх туһунан төрөппүттэри кытта бииргэ уруһуйдаан, иистэнэн ураты оҥоһуктарынан күрэхтэһэллэр этэ. Аан бастакы конкурс Дьокуускай куорат Дууматын депутаттарын уонна эдэр ыччат палаататын Саха Республикатын худуоһунньуктарын сойууһун өйөбүллэринэн ыытыллыбыта. Нөҥүө сылыгар күрэх куорат үрдүнэн ыытыллыбыта. Оннук сыллата күрэхтэһээччилэр элбээн, үгэскэ кубулуйан куорат үрдүнэн ыытыллар куонкурус буола улаатта. Күрэх талааннаах уруһуйдьут оҕолору өссө үрдүк таһымҥа таһаарда. Быйылгы ахсыс төгүлүн ыытыллар быыстапка күрэх Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар ананна. Тэрийээччилэринэн дьахталлар сүбэлэрэ уонна Дьокуускай куорат управатын киин уокуруга. Оҕо кэрэни кэрэхсии көрбүтүн түһэрэн үйэтигэр үйэтигэр дьоҕурун сайыннарар куонкурус куорат араас муннугуттан айар куттаах оҕолору, төрөппүттэри, уһуйааччылары түмэ тарта. Төрөөбүт дойдубут историятын, сайдыытын, баайын, кэрэтин көрдөрөр олус элбэх кэрэхсэбиллээх үлэлэр бааллара тэрийээччилэри үөртэ. Үгэс курдук уруһуйдартан дьүүллүүр сүбэ үс бөлөҕүнэн бастыҥ уруһуйдары бэлиэтээн таһаардылар. Онтон салгыы Үл Түмэн дьокутаата Татьяна Егоровна кыайыылаахтары наҕараадалыы кэлбит үөрүүтүн үллэһиннэ. Бу кыра оҕолору кытта кэрэ эйгэҕэ сыстар, кинилэри угуйар наһаа үчүгэй буолар эбит сөп. Онно буоллаҕына уопсайынан бу маннык конкурстар, уруһуй конкурстара буолаллара наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэргин билиҥҥи этэрим курдук телефонтан, компьютертан оҕону арааран кумааҕыга уруһуйдатар диэн олус ыарахан. Ону иннэ диэбэккэлэр оҕолор иһин биир уруһуйдууллар эбит. Көрөрбүт курдук уруһуйдара олус киэннэр, ис хоһоонноро дириҥ диэхпин баҕарабын сөп. Онон оҕолорбут олус үчүгэйдик уруһуйдууллар. Өссө даҕаны уруһуйдуу турдуннар. Быйылгы туох республиканскай диэн буолла. Манна Аллайыхаттан, Верхоянскайтан, Чурапчыттан, Амматтан кэлэн кыттыбыттартан наһаа үөрэбит. Онно өссө даҕаны кэлин маннык куонкурус эбии буола турдун, кэҥии турдун, оҕолор кыттааччы элбэх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, аха, онтон эһиги хамсаныы бу күүһүгэр, эрчиллии күүһүгэр төһө итэҕэйэҕитий? Ол курдук бу доруобуйабыт ыарыйдаҕына биһиги эм эрэ көмөтүнэн буолбакка, бу хамсанан, эрчиллэн доруобуйабытын эмиэ бөҕөргөтүөхпүтүн сөп эбит. Ол курдук бүгүн биһиги бу туһунан сырдата сырдатарыгар, кэпсииригэр, биэриибитигэр ыҥырдыбыт уйулҕа үөрэхтээҕин, педагогика билимин хандьыдаатын, Дьокуускай куорат алтыс нүөмэрдээх оскуолатын директорын солбуйааччытын Александра Егоровна Ушницкаяны үтүө сырданан. Александра Егоровна, бүгүн биһиэхэ ыалдьыты кэлбиккэр улахан махтал буолуохтун уонна аха Дьэ бу доруобуйаны доруобай олоҕу пропагандалаан уонна бу оҕолорго даҕаны буоллун көрөөччүлэргэ дьонуҥҥа-сэргэҕэ буоллаҕа дии тус бэйэ доруобуйатын уонна ис туругун бөҕөргөтөргө үгүс элбэх мастер-класстары ыытаҕын. Ол курдук бу хас сарсыарда аайы алта алта аҥаар чаастан уонна бу субуотаҕа сэттэ чааска мастер-класс ыытар эбиккин дии. Дьэ бу өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан өрөбүлү өрөбүл диэн аахсыбакка, утуйа сыппакка үгүс элбэх көрөөччү уонна бу дьон-сэргэ киирэр эбит. Мин бэйэм эмиэ бу субуотаҕа мастер-класскар үөрэммитим диэххэ. Онно дьэ бэйэн манна хайдах үөрэммиккиний, хайдах итэҕэйбиккиний бу эрчиллии хамсаныы күүһүгэр? Мин оттон бу эрчиллии хамсаныы күүһүгэр олох бастаан өйүм-санаам сыппат этэ, тоҕо диэххэ мин оҕо ааспыттан, биэспиттэн биэһиммэр дылы хамсанарым физкультуранан дьарыгырарым көҥүллэммэт курдук эрдэ быһаарыы биэрэннэр физкультура олох илдьибэтэҕим. Онтон дьэ бу кэнники сааһым баран истэҕинэ толкуйдааммын уҥуох сүһүөх ыарыыта эҥин диэни билэр буолан барбыппар оруобуна биир наадалаах кэмнэргэ улаханнык ыарытыйа сылдьар кэммэр билигин дьэһиэхэ киэҥник биллэр общественнай тренер Валерий Иванович Готовцевы соһуччу көрсө түһэммин Ол күнтэн кини этиитин ылынаммын, элбэхтэ өйбүн-санаабын, мэйиибин кини ыраастаабытын түмүгэр этим-хааным эрчиллэн, бэйэбэр доруобуйабар оҥорор кыахпын ылыммытым. Ол команд тута ылымматаҕым бастаан наһаа ыарырҕаппытым. Ол эрэн мин билигин Валерий Ивановичка нэдиэлэҕэ иккитэ олох хайаан даҕаны бу тохсус сылбын дьарыктана сылдьабын. Уонна бэйэм бу 2-3 сылтан бэттэх элбэҕи дириҥник өйдөөтүм, ааҕабын, араас тренажернай залларга тренердэри эмиэ билсэбин. Уонна оттон сыл буолан эрэр. Бэйэм дьарыктара хаҕалааммын дьоҥҥо-сэргэҕэ салгыы үлэлиибин. Уонна оттон сайынын биһи Валерий Ивановичтыын улахан үлэни ыытабыт. Турбазаҕа дьону кытта үлэлэһэбит бииргэ. Дьэ бу тугу көрөбүт? Таас, үлтүрүйбүт таастар Оттон ити арыы атын дьарык, ити ол Валерий Иванович дьарыктартан атын, мин боллаҕына Валерий Иванович дьарыктарыгар үөрэнэммин, дьарыктанаммын, оттон доруобуйабар элбэҕи ситистим. Ону элбэхтэ кэпсиибин дьоҥҥо. Ону таһынан боллаҕына мин уруккаттан 94 сыллаахтан тоҕо эрэ кыралаан тааска хаамарга бэйэбин уһуйбутум. Уонна бу тааска хаамыы миэхэ бастаан кырдьык олох суолталааҕын билбитим. Онтон доруобуйабар онтон биллэн турар кыралаан тугу эрэ бөҕөргөтүүгэ туһаммытым буолуо бу уверенность үлэлиир тааска хаамыы. Ол гынан баран бу медицина өттүттэн ылан көрөр буоллахха это поверхностная рефлекторная терапия диэҥҥэ киирсэр эбит. Ону мин буоллаҕына тибетский быраастары кытта аан дойду улаханнык биллэр клиниканы кытта билсэбин. Ол көмөлөрүгэр эмиэ урут сылдьыбытым, элбэххэ үөрэнэбин сыл аайы. Кинилэр буолла миэхэ итинник быһааран биэрдилэр. Уонна бу таас оннугар билигин тугу туттары мин өссө эбии көрдөрүөҕүм эһиэхэ. Оччоҕуна дьэ билигин бириэмэбит дигинэн олох кылгас. Атаҕара киһи маны көрө-көрө атаҕа кычыкыланыах курдук. Хаамыаххын баҕаран кэлэҕин. Онно хаамыахтарын сөп. Оттон Тыгар иин киирэн хаалбат Биир куул бытыыкканы алдьаттараммын, онтон оттон кыралаан хылаай тааспын саҥардабын. Таас элэйэр буллаҕа диигининэн. Вот, дьэ манна аан бастаан турарга хайаан даҕаны атах кураанах буолуон наада. Ол иһин атаҕы маннык ылан тилэҕин хайаан да хотуллар. Кыртык сиктээх буоллаҕына? Кыратык буоллаан ничеготтан инчэҕэй буолуоман наада үһү. Аха, уонна дьэ аргыый аҕай маннык настройданаҕын. Аһара мискэ турбаккын. Бу турдубут. Онтон дьэ тирэххин булаҕын туран бараҥҥын. Аха, аргыый аҕай булаҕын тирэххин. Тоҕо диэххэ манна араас уһуктаах таас баар сөп. Тааһы манна үнтү үттүөххэ сөп, тоҕо Түөххэ сөп. Ол гынан баран арадьыйа уһуохтааххын. Бу мин саҥара турарым саҥарбакка эрэ үйдиҥинэн оҥоһуллар. Бу манна сөп. Дьэ онтон Саҥарымыахха сөп. Ой, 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 тыһыр гына халаханнык. Два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз. Три, четыре, раз, два. Чооши минник төһө баҕарар эргичиҥниэххэ хамсыахха сөп. Оннук. Ото Александра Егоровна, эн бу дьарыктанаҥҥын бэйэн тус доруобуйаҕын туох ыарыыттан босхолоотугунуй? Ох, мин ол тааска хаамыынан босхолоотум диэн этэр кыаҕым ох, мин ити суставной гимнастиканан дьарыгынан дьарыктанаммын оттон ревматизм, артрит, артроз, улахан остеохондроз, узловой зоб, мочекаменная болезнь. Ити диагноз мин осынан медицинаҕа наһаа эрэнэбин, итэҕэйэбин, хылга кити хайаан да көрдөрөөччүбүн олох бары өттүбүнэн. Оны кинилэр этэн иһэллэр, тыы бу диагноһын суох диэбит курдук. Сөп, олус олус интириэһинэй дьарыгы көрдүбүт уонна салгыы кылгас рекламаҕа барабыт, ол кэнниттэн салгыы кэпсиэхпит. Тугунан солбуйуохха сөбүй диэни мин билигин эһиэхэ көрдөрүөм. Сүтүгүлүтү күннэн күндү көрөөччүлэр, дьэ бу рекламаҕа барыах иннинэ үгүс киһи көрөн соһуйбут буолуохтаах бу үлтүрүйбүт тааска атах сыгынньах турар диэн хайдаҕый? Олох биле эппиккэ диэри киһи атаҕы ыдьар. Били турбакка даҕаны көрөн тураҥҥа хайдары киһи атаҕы ыдьар. Биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук Александра Егоровна Ушницкая уйулҕа үөрэхтээҕэ педагогика билимин хандьыдаата, Дьокуускай алтыс нүөмэрдээх оскуолатын дириэктэрин солбуйааччыта. Дьоттон үгүс киһи интириэһиргиир буолуохта. Бу атаҕыҥ туох да буолбата да? Оттон итиннэ киһи атаҕа туох да буолбат. Тоҕо диэтэххэ, итиннэ бэйэтэ туспа бэйэн бэйэҕин кыайа тутуоххун наада. Туран эрэ куттаннын даҕаны кыдьык тута быһыаххын сөп. Мин олох урут олох кыра оҕо сылдьаммын Федор Колосов диэн артыыс дойдубутугар кэлэ сылдьан итиннии көрдөрбүт олох кыра этим мин онно. Уонна кини кэпсиир этэ мин олох сааскыттан көхсүбүн загаардатын билэн диибин диир ону мин наһаа дьиктиргиир этим ол загаардата тириитэ халыҥыыр үһү дуо диэн. Мин конечно оннук загаардабаппын гынан баран олох хайдах эрэ мин итини боруобалыыр эбиппин диэммин хайдах эрэ бэйэбэр санаа баар этэ. Сөп. Оннук ол гынан баран итини тута боруобалыыр сэрэхтээх диэн дьоҥҥо этэбин, итини үтүктэн киирэн барар кырдьык сэрэхтээх. Мин бэйэм аттыбар ыҥыраммын оттон сорох дьону дьарыктааччыбын. Уонна билигин итини толору манан солбуйуохха сөп. Көрүн эрэ бу аппликатор для поверхностной рефлекторной терапии диэн баар. Это колючий врачеватель. Маны бу рекомендациялыыр аан дойдуга улаханнык биллэр Наран тибетскэй клиника. Мин бу клиникалары кытта олох үчүгэйдик ыкса билсэбин. Бары түөҥҥэ барытыгар кинилэртэн көмөнү ылааччыбын. Уонна оттон бу сылдьар. Бу барыта иннэ курдук олус сылайдаххына манна киэһэ утуйаары сытаҥҥын манна сыттык ананныгар ууран мааҥҥын бурдуйар сытаҕын 10 мүнүүтэттэн ордук ыппаккын эбэтэр тилэххинэн манна хаамаҕын ото бу кыракый тоһоҕолор Бу пластмасс буотах, бу дьиҥнээх тоһоҕолор сылдьаллар. Бу маннык хаамар Үчүгэй баҕайы. олус туһалаах дии. Олус туһалаах. Хаан эргииригэр даҕаны. Куомаҕа киирбит киһиэхэ сразу олох манныктаах киһи ылар даҕаны бу киһиэхэ олох маны маны батырабаттыахтаах дьиҥинэн сөп. Бу олус туһалаах маны ханна бардыгар туризмҥа иҥэ бардыгар илдьэ сылдьыахха сөп. Бу тибетскэй клиникаҕа бу лицензиялаах олох маннык атыыланар. Кини мээнэ оҥоһук буолбатах сөп. Оннук онон итинэн туттуохха сөп. Мин олох хылайдахпына хайдах эрэ наһаа элбэҕи күүскэ үлэлээтэхпинэ инник туттааччыбын сөп. Онон дьэ түмүктээһимитигэр мин биир кылгас айар үлэбин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу эрчиллиигэ сыһыаннаах уонна оттон впервые үйэбэр бүгүн ачыкта оһоҕолоробун сөп. Сарсыарда эрдэлээн тураммын, эппин-хааммын эрчигирдэн, сылаас ытыһын иминэн, сүһүөхтэрбин эрийэ имитэн, илиибин-атахпын хамсатан, өйбүн-санаабын уһуннарабын. Хас биирдии саҥа үүнэр күнү үөрэ-көтө көрсүөххэ, эдэрдии эрчимнээх, мэлдьи чэгиэн, чэбдик буолуохха. Александра Егоровна олус үчүгэй хоһооҥҥун аахпыккар ону тэҥэттэн бу биһиэхэ кэлэн эт-хаан уһуктарыгар ону бөҕөргөтөргө уйулҕа үөрэҕин тугунан кэлэн сырдаппыккар, кэпсээбиккэр махтанабыт. Аха, уонна күҥүн ситиһиилээх буоларгар баҕарабын. Салгыы сонуннары истиэххэ. Сонун салгыыбын. Саха сиригэр бастакы социальнай сыһыарыы баар буолла. Саха информационнай ааҕыныстыба «Заметки» диэн интернет сыһыарыыны сүрэхтээтэ. Манна ким баҕарар киирэн регистрацияланан баран блог арыйан сөп. Дьоҥҥо табыгастаах буоллун диэн сыһыарыыга тиэмэлэри арааран биэрдилэр. Социальнай ситим сүрүн уратыта диэн оҥоһуллубут сирэ ыйылла сылдьар, ол чэрчитинэн заметка сурутааччылара Дьокуускай куорат Саха сирин туһунан аан дойду дьонугар кэпсиэхтэрин сөп. Күн бүгүн сыһыарыы тестированиены ааста, бастакы блогердар номнуо араас темаҕа бэйэлэрин санааларын тистилэр. Иитиэх оҕолору көрөр-истэр төрөппүттэри үөрэтэр оскуола төрүттэммитэ быйыл 15 сыла. 2007 сыллаахха үөрэх министерствотын көҕүлээһининэн маннык хабааннаах үөрэх кыһата арыллыбыта. Бу сыллар тухары уопсай 1452 киһи уһуйулунна, мантан 880 дьиэ кэргэттэр буолаллар. Ол түмүгэр 710 оҕону 500 уол 500 ыал иитталла. Онтон оҕону иитэ ылааччыларга аан бастакыннан республикатааҕы психолого-педагогическай уонна медико-социальнай киин психологтара Зинаида Шахурдина уонна Лена Павлова оскуола сүрүн барылын түстэспиттэрэ. 2020 сыллаахха школа приемного родителей диэн оскуоланы ааспытым уонна сразу үс оҕону иитэ ылбыппыт. Бэйэтин кэмигэр ыарахан кэмҥэ бу оскуола биһиэхэ күүс-көмө буолбута. Кэлин даҕаны бу иитэ сылдьаараммыт кинилэргэ бараммыт ыйыталаһабыт, сүбэ-ама ылабыт. Республикаҕа аан маҥнайгытын сахалыы Тифло тылбаастаах Лоокут уонна Ньургуһун испиктээкили Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыгар көрдөрүөхтэрэ. Тимофей Сметанин айымньытынан маҥнайгы таптал туһунан туруорууну республикатааҕы көрбөттөр анал библиотекатын үлэһиттэрэ Москваҕа Тифло комментарийга үөрэх ааһаннар тылбаасаатылар. Көрөөччүлэр наушникка этэллэр, онтон Тифло комментатор сыанаҕа буола турар быһыыны-майгыны барытын ойуулаан биэрэр. Артыыстар таҥастарын, мимикаларын, тас көрүҥнэрин уонна хамсаныыларын. Бэлиэтиир эбит буоллахха, бу иннинэ төрүт тылынан Тифло комментарийдаах испиктээкил Татарстан Республикатыгар эрэ көстөрө, тэрээһин көрбөттөргө театр искусствотын билиһиннэрэр сыаллаах үрүн торуоска ый чэрчитинэн ыытыллар. Манна биһиги оттон бу герой хамсаныытын, хайдах тугу кини таҥастааҕын, кысаастааҕын, бу лоокуун ньургуһун киирбитин, тахсыбытын, уонна оттон бу буола турар быһыыларын, майгыларын барытын биһиги ойуулаан биэрэбит. Ол иһин бу наушник нөҥүө биһиги ааҕааччыларбыт көрөр кыахтаналлар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник салгыы күн устата сахалытынан тахсар сонуннары быһа эфиринэн уон чаастан саҕалаан көрөргүтүн умнумаҥ. Ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Махтанабыт, маны курдук сонун доҕордоох биһиги саҥа күн биэриибитин үөрэ-көтө көрсөбүт. Онтон маарын оонньуу биллэрбиппит Алампа кэргэнин аата кимий диэн этэ ыйытыкпыт уонна биһиэхэ Кыайыылаахпытын биллибит. Ол курдук Алампа кэргэнин аха таҕыста. Үтүө сарсыарданан. Дорооболорун. Аха кими ааппыт? Сивцева Мария Иннокентьевна. Ханнык улус? Уус Алдан улууһун Дүпсүн нэһилиэгиттэн. Олус үчүгэй. Дүпсүннэргэ эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Чэрэ, ыйытыкпыт эппиэтэ тугуй? Евдокия Константиновна Яковлева Гоголева. Кини Саха театрын актрисата этэ. Оннук. Олус үчүгэй. Оннук дьэ бу кырдьык даҕаны Нимпадис Иванович Софронов Алампа төрөөбүт күнүгэр эн кыайыылаах буоллун. Эҕэрдэ! Аха, эҕэрдэҕин, хассырдааҥы эҕэрдэҕин ыытыаххын сөп. Эҕэрдэбин Дьокуускай куоракка олорор. Ийэбин Мария Николаевнаны, эдьиийбин Валентина Валентинаҕа уонна миигин билэр дьоннорго барыларыгар эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бүгүҥҥү күн ситиһиилээх буоллун. Аха. Оттон бэйэн бу хастарда саҥа күн биэриитин көрөҕүн. Көрөбүн. Аха. Бэйэҥ тугунан үлэлиигиний бу эппиэти тута ыппыккын дьэ? Мин буллаҕына бэйэм оттон ааҕарбын сөбүлүүбүн. Саха литературатын ааҕаҕын. Сөбүлүүбүн. Инник викториналарга кыттарбын сөбүлүүбүн. Эй, сөп. Олус үчүгэйиттэн өссө төгүл кыайыыгынан эҕэрдэ уонна биһиги ханаалбытын кытта күн устата буоларгар ыҥырабыт. Махтал, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Баһыыбалар. Дьэ ити курдук биһиги эфирбитигэр оонньуу баар буолааччы, хороҕор биһиги бириис оонньотооччубут, онон дьэ кыттыһаарыҥ, хас сарсыарда ахсын саҥа күнү кытта бииргэ буолуҥ. Ото быйыл Саха сиригэр бу ийэ сыла түмүктэнэн эрэр маныаха биһиги амарах ийэлэрбитигэр, дьоруой ийэлэрбитигэр үгүс элбэх биэриилэр, сюжеттар оҥоһуллан тахсыбыттара. Бүгүн Егоровтар педагогическай династияларын төрүттээччитэ Саха Республикатын Ытык сүбэ бэлиэ хаһаайына, Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнэ Фекла Степановнаны кытта сиһилии билсиэххэйиҥ. Аҕа дойду сэриитин ыар сылларын тулуйан, үөрэхтээх киһи буолуом этэ диэн күүстээх санаанан салайтаран, Хаҥалас улууһа төрүттээх эдэркээн кыыс Фекла Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж алын сүһүөх кылаас учууталын үөрэҕин баһылаабыта. Ийэлээх аҕатын кытары бииргэ төрөөбүттэрин сүтэрбит, тулаайах кыыс дьылҕатыгар араас ыарахаттар бааллара. Ол кэмнэргэ кини иһигэр тута сылдьар ыра санаатын биирдэ да ыһыктыбатаҕа. Мин хайаан да атахпар бигэ туруом, улахан дьиэ кэргэн тэриниэм диэн санаалаах үөрэх эйгэтигэр 30 сыл устата бэйэ кылааты киллэрэн, олоҕун аргыһын Конон Васильевич Егоровы көрсөн, күн сиригэр 10 оҕону төрөтөн, бу дьыл Фекла Степановна 96 сааһыгар үктэннэ. Уода хобутун барытын иитэн улаатыннаран Үлэһит оҕортообуппут саамай кырабыт бу бэйэбин кытта олорор уонна улахан оҕом бу аттыбар олорор. Уоннааҕы оҕолорум ото үлэлииллэр, хамсыыллар, сорохторо билигин суохтар. Билигин бу аттыбар олорор улахан кыыһым акайаһах үлэлээбэт 72 саастаах. Маҥнайгы оҕом ити. Оҕолоро бары кэриэтэ ким үрдүк, ким орто үөрэҕи бүтэрэн, 10 оҕоттон алта оҕо ийэлэрин туйаҕын хатаран, үөрэх эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ону тэҥэ кийииттэрэ, күтүөттэрэ, бэл, сиэннэрэ кытары учуутал көлүөнэтин утумнууллар. Кыра эрдэхпититтэн биһигини учуутал идэтигэр арааһа сыһыарбыт быһыылаах. Кини оҕолор тэтэрээттэрин бэрибиэркэлиирин, уруокка бэлэмнэнэрин күннэри-түүннэри көрөр этибит. Мин улахан кыыс буоламмын киниэхэ тэтэрээт бэрэбиэркэлииргэ көмөлөһөр этим. Ол иһин буолуо бэйэм идэбин талар кэмим кэлбитигэр нуучча тылын идэт, учууталын идэтин талбытым. Фекла Степановна үлэтигэр даҕаны уопсастыба да олоҕор үгүс ситиһиилэрдээх. Ол эрэн хайа баҕар ийэ киһиэхэ олоҕун үрдүк ситиһиитэ кини оҕолоро, сиэннэрэ кэлэр кэнчээритэ буолар. Кини билигин холобура 96 саастаах да буоллар, сиэннэрин оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин төрөөбүт күннэрин барыларын билэр. Холобура анаар эҕэрдэ киниттэн кэлэр бастакы. Хэп аны батсаабынан хатан суруйбатар даҕаны холобура дьон бигэ олорор кыыһыгар этэр, ону олох эҕэрдэлиир обязательно. Бэйэм кинини холобур оҥостобун. Холобура хойукка дылы бу билиҥҥээҥҥэ дылы кини сканвор таайар, кинигэ ааҕар, телевизор көрөр. Аны бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ити курдук Фекла Степановна бэйэтин сааһыгар тэтимин ыһыктыбакка, куруук дьарыктаах уонна хас күн ахсын туруоруммут сыалларын ситиһэргэ дьулуһар. Кини билигин сүрбэ икки сиэн, отуттан тахса хос сиэн уонна биир хос-хос сиэн күн күбэй эбээлэрэ буолар. Эдэр ийэлэр бука бары оҕолорун үчүгэй баҕайытык үөрэттэрэн олоххо бэлэмнээх гына иитэллэригэр баҕарыам этэ. Астра Скрыбыкина, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ытык ийэҕэ ытыктабыллаах көрөөччүбүтүгэр ити курдук Фекла Степановнаҕа эҕэрдэ бастыҥын тиэрдэбит, муҥура суох махтанабыт. Маннык курдук бириэмэтин анаан биһиги кэрэспэндьиэммит сюжетыгар уһуллубутугар уонна маннык курдук биһиги ийэлэрбит барахсаттар баар буоланнар биһиги күөх окко үктэнэн, чэгиэн салгынынан тыынан киһи-хара буолан сырыттахпыт. Оннук. Отон биһиэхэ бу хассарда үгүс элбэх истиҥ илдьиттэр кирэллэр. Ол курдук, бүгүн балтыбытын, эдьиийбитин Анна Васильевнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, эҕэрдэни кытта дьиэ кэргэнэ, эдьиийдэрэ, убайа, балтылара диэннэр олус үчүгэй эҕэрдэ көтөн түһэр. Уонна Денис диэн көрөөччүбүт кыракый уолчаан бээтин эҕэрдэтин эһээтигэр, эбээтигэр Евдокия Иннокентьевнаҕа уонна Данил Тихоновичка ыытар. Итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Итии истиҥ эҕэрдэ. Маннык курдук биһиги WhatsApp-пытыгар араас эҕэрдэлэр киирэллэр. WhatsApp нүөмэрбитигэр. Ол курдук оҕолорбутугар анаан бу төрөппүттэргэ эһиэхэ анаан биир иһитиннэриини этиэхпитин баҕарабыт. Түннүк Саха Kids диэн YouTube ханааллаахпытын эһиги бары билэ сылдьар буолуохтааххыт. Бу ханаалга сурутун уонна оҕолоргутугар сахалыы тыллаах мультиктары күннэтэ көрдөрөн оччоҕуна бу оҕолорбут сахалыы саҥарыахтара уонна оттон бэйэлэрин тылларын умнуохтара суоҕа. Оннук. Салгыы кылгас рекламаҕа тохтобул, ол кэнниттэн көрсүөхпүт ыраах тэйимэҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Туругуруҥ, туйуҥ, туруҥ, туойуҥ, чугдаарыҥ күндү көрөөччүлэр, саҥа күнүүннэ биһиги Сахабыт сиригэр бу күнү барыбытыгар эрэли үөскэттин, ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун. Эрдэ турбуттарга уруй, айхал буолуохтун, онто эһиги саҥа күн биэриитин көрө истэ олороҕут. Биһиэхэ манна хаартыска ыыталлар, хассыардааҥҥы аһылыктарын ыыппыттар. Мааннай хааһысыылар оллор, ону тэҥэ иэдьэгэй уонна бу сүөҥөй турар быһылаах дии. Итии чэй уонна ол барыанньаны көрөбүт. Олус үчүгэй кырдьык даҕаны хассыарда киһи аһаатаҕына уонна бу курдук үрүҥ аһынан аһаатаҕына кырдьык даҕаны доруобуйата даҕаны тупсаҕай, чэгиэн уонна чөл туруктаах сылдьар буоллаа дии уонна күнүн таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик атаарар. Хунтаар улууһун Маар Күөлүттэн эҕэрдэ кэлбит айылга култуура киинин иһинэн үлэлиир Аксинья Алексеева салайар Хэттек көрдөөх дьахтар плюс биир диэн Анна Минякова, Виктория Яковлева, Елена Герасимова, Эльвира Егорова, Туяра Эверстова. Алена Петрова, Вера Савинова кыттааччылаах көр-күлүү бөлөҕө сэтинньи 12 күнүгэр нэһилиэк олохтоохторугар сонун сэргэх киэһэни бэлэхтээтилэр. Көрдөөх сценкалары туруордулар, ону тэҥэ пародиялары, фокустары, видеороликтары көрдөрдүлэр. Хас биирдии нүөмэр кэнниттэн көрөөччүлэр дохсун ытыс тыаһын бэлэхтээтилэр. Бөлөх сылтан сыл аайы тупсан иһэриттэн үөрэн, астынан тарҕастылар. Тэрээһинтэн киирбит үп быстах хомуурга хабыллан барбыт уолаттарбытыгар көмө быһыытынан бэриллиэҕэ диэннэр бу сарсыарда Маар Күөлүттэн олус үчүгэй сонун көтөн түстэ. Олус кэрэхсэбиллээх, маннык курдук акциялар үксүү турдуннар диэн сүрэхтэни баҕарабыт. Онтон биһиги салгыы сюжетта көрүөххэ Горнай улууһугар ылдьыттыыбыт Одуну нэһилиэгин биир кэскиллээх элбэх оҕолоох эдэр дьиэ кэргэнэ Саргылаана Айтал Никаноровтар бэйэлэрин алта оҕолорун таһынан биир аймах кыыстарын иитэ ылан ньир-бааччы олороллор. Быйылгы ийэ сылыгар өссө биир кыыс оҕонон уруйдаммыттар. Дьоһун дьиэ кэргэн күннээҕи дьарыктарын, оҕону иитиигэ санааларын туһунан кэлэр материалга сиһилии көрүөххэ. Айар куттаах дьиэ кэргэн оҕону иитии эйгэтигэр, төрөппүт ааҕыыларыгар үгүстүк кытталлар. Ыал аҕата маһынан, тимиринэн уһанан, араас оҕо сайдарыгар аналлаах таһаарыылары, оонньуулары оҥорор. Ыал ийэтэ иис араас көрүҥнэригэр ылсан кыргыттарын такайар. Онуоха быйылгы ийэ кыыһынаан өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэскэ 14 улуус бэрэстэбиитэллэриттэн сэттэ иһигэр киирэн мастерица диэн анал ааты ылбыттара туоһулуур. Биир сиргэ хатаҕын дорбоппут диэбит курдук, эбэһээтинэ тугу эрэ тутуохпутун наада, тугу эрэ оҥоруохпутун, айыахпытын наада диэбит курдук. Оҕолору буллаҕына биһиги олохторугар хатабыллаах буоларга диэн иитэбит. Ол аты кини үөрэххэ буолбакка барытынан барытынан холобурун тыа дьоно буоларбыт быһыытынан атта тыа үлэтин барытын хатыахтаахтар. Ол эбэтэр саһааҥҥа барабыт, бары хайаатар даҕаны сылахсын муус ылыыта буоллун, хаар күрдьүүтэ буоллун, оҕуруот аһа буоллун бары тэҥҥэ сылдьабыт. То уонна ол творческай өттүлэрин барытын эмиэ арыйа сатыыбыт. Спорт буоллун, ырыа буоллун, үҥкүү буоллун эмиэ барытын уһуйа сатыыбыт. Холобурун спорт өттүгэр этэр буоллаххына биһиги Дьиэ кэргэнинэн хаамай сөбүлээн дьарыктанар көрүҥмүт хайыһар. Саас аайы дьиэ кэргэнинэн хайаатар да хайыһардыы таххабыт бары. Уонна дьэ ким төһө километры барбытын эмиэ маннык бэйэбит дьиэбит иһэр күрэх курдук оҥоробут. Онон онтон дьарыктанабыт диэххэ сөп. Ону оҕолорго эмиэ хайыһатааммыт, угуйаатааммыт, туох самоедскай ытылбыппыт. Онно бile оҕолор билигин скиджоринг диэн көрүҥүнэн дьарыктаналлар. Уонна сайыннар улакаани кросс диэн. Ыты баайан ыттаах сүүрүү. Уонна скиджоринг диэн ытынан хайыһардааһын, ыты кытта хайыһардааһын диэн. Онно да кыра-кыралаан эмиэ били ездовой туохха үөрэтиэхтээхпит. Эмиэ би спорт биир көрүҥэ буоллаҕа дии. 2019 сыллаахха социальнай контракт көмөтүнэн лазернай станок ылынан, сахалыы матыыптаах харысхаллары, малы-салы нэһилиэнньэҕэ сакааһынан оҥорон, дьиэ кэргэн бүддьүөтүгэр эбии дохуот киллэринэллэр. Хас биирдии киһи баҕа санаатын учуоттаан, толкуйдаан таһаарар буоланнар, дьон-сэргэ киэҥник сэҥээрэр. Ити хахалыы тохтор булан наһаа ыарахан хап. Хахалыы тохтор почти суохтар, онон холобура үксүн ол орнаментан хаалаан сурукка-бичиккэ барта бэйэм оҥорон таҥам. Ото ол иһин дьоно хөбүлэр холобура индивидуальный заказ буолар булаа дии. Никаноровтар нэһилиэктэрин сайдыытын туһугар туруулаахтык үлэлиир үтүө дьон. Саргылаана оҕолорунаан көҕүлээн алта сылтан бэттэх Росток диэн бырайыагы үлэлэтэллэр. Олорор өркөн түөлбэлэригэр баар оҕо оонньуур былаһааккатын тупсаран, сайын ахсын сибэккинэн симииллэр, көрөллөр, харайаллар. Былырыын буоллаҕына улахан уруһуй күрэҕин ыыппыппыт, оҕолорго сибэккини харыстаа диэн. Уонна ол түмүгүнэн биһи бааннар, улахан бааннар оҥорон ыйаабыппыт. Оҕолор эмиэ астыммыттар ахан. Хин сибэккини тыыппат, харыстыыр маннык туохтара үлэ ыытылыннаҕа диэн, харыстыыр буолбуттара кырдьык. Онно ол бырайыакпытын көмүскээммит, нэһилиэкпит баһылыгын гранын кыайбыппыт. Хүрбэтэгинчалаах онтукайбытынан буоллаҕына площадкабытыгар ыскамыайкалары, урналары уонна билэһэпиэт турар стоянкатын оҥоруохтаахпыт. Онно биһиэхэ аҕабыт көмөлөһөр. Иллээх дьиэ кэргэн Никаноровтар чахчы да нэһилиэктэрин дьоно-сэргэтэ киэн туттар үтүө дьонноро. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Аделена Тастырова, Иван Слепцов. Маннык эдэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн күннэтэ эбиллэн иһэрэ олус кэрэхсэбиллээх уонна олус үчүгэй буолар. Ото салгыы биһиги Таатта улууһугар барабыт. Ол курдук Таатта Ытык Көлүн олохтооҕо ыарахан уйуктаах массыынанан сылдьар суоппар Сергей Игнатьев бүгүн төрөөбүт күнэ. Маныаха кини дьиэ кэргэнэ, дьиэ кэргэнэ уонна аймах билэ дьоно, доҕотторо бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Сергей Игнатьев үйэтин-сааһын тухары суоппарынан үлэлээн кэллэ. Бастаан 1981 сыллаахха сельхозтехника тэрилтэтигэр ЗИЛ массыынаҕа суоппардыы киирэр. Таас балыыһа, оскуола курдук улуус улахан тутууларыгар күнү-дьылы аахсыбакка таһаҕас тиэйиитигэр үлэлиир. Бу түмүгэр кини үс төгүл оройуон чемпион суоппарын үрдүк аатын ылан турар. Оттон 1990 сылларга ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр тэрилтэтэ суох хаалаллар. Салҕыы суолу тутар, өрөмүөннүүр учаастакка үлэлиир. Украина курдук ыраах сиртэн крас массыыналары сүүрдэн аҕалан турардаахтар. Кэлин индивидуальнай предприниматель быһыытынан айанныыр. Республика бары улууһун кэрийэн, айаны-сырыыны эҥэринэн тэлэн кэллэ. Суоппар массыынатын көрүнэрин таһынан, бэйэтин доруобуйатын эмиэ көрүнүөхтээх, тымныыттан харыстана сылдьыахтаах диэн санаатын үллэстэр. Эдэр киһи биһи ньычаас киириэм диэн баран көлүөһэ туратта таххан баран кырыа боҕо буолан тоҥон аайы киирэн ол онно киһи кыыстарар бу. Ону хоппороттон пропорционально гыдыда диэн сүһүөхтэри сиһин биир ыадьарда. Ону ол дегенен эмтэнэ сылдьыахха наада холобура хайынын айаннаабат иһим кэмҥэ распутица иһин кэмиэ Мин Абалаахха хаста да сылдьыбытым, ол абыраабыта сиспинэ. Бадараан үчүгэй эбит. Сергей Павлович төрөппүт уолун кыра эрдэҕиттэн бэйэтин кытта тэҥҥэ илдьэ сылдьан суоппар идэтигэр уһуйбут. Аҕа киһи билигин уолун үлэтинэн-хамнаһынан киэн туттар, астынар. Миин кытта кыра эрдэҕиттэн ырыттаҕа дии. Айаннаһан, онтон Бэрхайааҥҥа баран Уралынан чох тиэйэн бэйэтэ Нестория Виталийдиин уонна Чокуурдааҕынан иинэн-хотунан барытына сылдьыһан кэм уолбутурдаа дии. Билигин бэйэтэ массыыналардаах көмүсчүттэргэ үлэлиир. Таатта суоппардара өссө 2000 сыллаахха түмсэн республика таһымнаах ыһыах ыһан турардаахтар. Никифор Кутугутов салайааччылаах Таатта дальнобой түмсүү оччоттон баччаҕа диэри таһаарыылаахтык үлэлээн кэллэ. Быйыл иккис эсквердэрин тута сылдьаллар. Түмсүүлээх диэн үчүгэйэ диэн холобура эн биир улахан тэрилтэ курдук ойуурдаах хобох тобаат диэбит курдук бэйэ-бэйэни өйөһөр буоллахпыт. Онно хатар Никифор Котокуутап алдьархай үлэһит киһи бэйэтэ ити аҥардас бэйэтэ проектаан бэйэтэ быйыл ити Батапаакка хаччы көрүлүннэ ол онно ити бэйэтэ дьону мунньан уонна эккирэтиһэн наҕараада да биэртэлиир үлэлээбиттэрин онон билэллэр кырдьар хаастарыгар өйдөбүнньүк хаалар буолла уонна кинигэ таһааттарбыппыт Таатта дальнобой диэн Сергей Павлович 42 сыл устата биир да кыһыны көтүппэккэ Харбалаахтан таас чоҕу таһар. Бу айан киниэхэ төрөөбүт дойдутун Амма улууһун санатар. Дойду ахтылҕана ырыа буолан ылланар. Үүрүдүбэр күөх халлааны күлүмэр кылбаҥны көтөллөр хоптолор Алгыс тыал кэриэтэ кинилэр айаҥҥа угуйар курдуктар Бу курдук бүгүн Алампа төрөөбүт күнүгэр Сергей Павлович 62 хаарын көрсөр. Дьиэ кэргэн өйөбүлүнэн, айаҥҥа көрсөр аламаҕай санаалаах дьон көмөтүнэн, чугас доҕоттор сүбэлэринэн үлэ таһаарыылаах буолар. Кинилэргэ махталым улахан диэн санаатын үллэһиннэ. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров Саҥа күн, Таатта. Кустаадыах саарга үөнүгэр Сергей Павловичка үөлээннээҕэ эмиэ эҕэрдэтин ыытар. Ол курдук күндү үөлэннээхпин Таатта улууһун Ытык Күөл олохтооҕун Игнатьев Сергей Павловиһы 62 харгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Өссө да өр сылларга уруулгун эрийэ сырыт эҕэрдэни кытта үөлээннээҕин Винокуров Иван Иванович 1983 сыллаахха автошколаны бииргэ бүтэрбиппит. Онтон ыла уруулбутун ыһыкта иликпит. Көнө суолу баҕарабын диэн баһастарда Иван Иванович эҕэрдэтин тириэрдэр. Маны эттэхтэрэ үлэ киһини киэргэтэр диэн. Кырдьык, маннык курдук Сергей Павлович холобурун көрөн, хас биирдии бэйэбит үлэбитин таптаатахпытына, үлэбит да таһаарыылаах буолар уонна туораттан көрөргө даҕаны үчүгэй. Онон Сергей Павловичка өссө төгүл уруй-айхал, эҕэрдэ буолуохтун. Онтон Айыы кыһата оскуола норуот бюджета граҥҥа тиксэн, кыайыылаах тахсан, саха литэрэтиирэтигэр оҕо уобараһын тилиннэрии диэн бырайыагын олоххо киллэрдэ. Оскуола кэлэктиибэ үөрэнээччилэр 10 айымньыны талан ылан хаартыскаҕа үйэтиттилэр. Быыстапкаҕа биһиги кэллиэгэбит Нюргана Егорова сырытта, салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Айыы кыһатын сэттис ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ сэдэх быыстапка арыллыытын алгыс тылынан сахалыы ырыанан арыйаллар. Саха автономиятын 100 сылын көрсө кылаастар иккардыларыгар ыытыллыбыт бырайыактар күрэхтэригэр ахсыс В класс «Дети в книге» диэн литэрэтиирэҕэ оҕо уобараһын хаартыскаҕа түһэрэн тилиннэрии бырайыагын билиһиннэрбитэ. Бу бырайыакпытыгар биһиги саха литэрэтиирэтигэр баар оҕо уобараһын хаартыскаҕа түһэрэн тилиннэриэхтээхпит этэ. Онуттан 10 бастыҥ хартыынаны талбыппыт, айымньыны таламмыт 10 хартыынаны дьаманы устабыт диэн сүбэлэспиппит. Бэйэм учуутал буоларым быһыытынан бу үлэ кэнникилээх буоллун, кэскиллээх буоллун диэн итинник токуйдаатыбыт. Ол иһин бэһис кылаастан 11-ке дылы үөрэтиллэр айымньылары барытын хаптыбыт. Кылаас аайыттан иккилии, үстүү айымньылары ыллыбыт. Мэрия ыыппыт норуот бюджета граҥҥа кыттаннар, үбүлэнэн бу балаҕан ыйыттан үлэлэһэн барыта 10 хаартыска дьүүлгэ таҕыста. Манна сүрэх тэбэрин тухары Маарыкчаан ыччаттара, тулаайах оҕо, күөрэгэй, таптал, дьикти саас курдук оскуола программатыгар киирбит биллэр айымньылар көстөллөр. Бу манна мин Сеня Аноев ролугар түспүтүм. Бу барбын. Уонна Тааттаҕа Чөркөөххө устубуппут. Чөркөөх музейыгар. Онно Кылааһынан бары барбыппыт автобуһунан. Олох сүрдээх үчүгэй этэ. Сөбүлээбитим. Бу Анна Денисовна Неустроева «Тиргэһиттэр» диэн айымньы. Бу биһиги хатыҥ үрэҕи Хатыҥ үрэххэ баар күөлүгэр устубуппут. Ити бу куһу билэр дьоммутуттан уларсан устубуппут. Оҕо уобараһын хаартыскаҕа түһэриигэ Евгений Ураанхай, Аполлинария Дегтярева, Мичил Яковлев, Лена Басыгысова үлэлэстилэр. Ким Дария Филипповна ыҥырбыта. Урут буллаана Дария Филипповна эмиэ үчүгэй баа проект ыыппыта мама тигиннэ. Олен буллаана Ону мин кыттыбыппын анаан миин ыҥырбыт быһыылаах. Бу билиҥҥи проекка буоллаҕына Сафронов айымньытынан таптал диэн миэхэ түбэспитэ. Айымньылары фотограф хараҕар хатаары Чөркөөх түмэлигэр, Доҕордоһуу дьиэтигэр, Саха фильм павильонугар уонна оскуолаҕа уһуллулар. Бу тэрилтэлэри кытта биир ситимҥэ үлэлэһэн, бырайыак олоххо киирэн Айыы кыһата истиэнэлэрин киэргэттилэр. Нюргана Егорова, Александр Жуков, Саҥа күн. Ото биһиги бириэмэбит түмүктэнэр чааһа номнуо тиийэн кэллэ. Күндү көрөөччүлэрбит күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут тупсаҕай буоллун. Санааҕыт өрүү олоххо киирдин, толкуйдаабыккыт табыллан истин. Эрэллээх буолуҥ бэйэҕитигэр уонна аныгыскы саҥа күн биэриигэ көрсүөхпүт. Биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолуҥ. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа эһиэхэ анаан Күн-түүн үлэлиир сонуннар, араас биэриилэр, араас бырайыактар бааллар. Онон дьэ биһигини кытта бу күн устата бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.